Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mes a traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio y solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di lewa fo'i lamá. Refugio pa solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo. Continente patera, trampolín navier, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Historia di pasado, presente y futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Corazón ku mundo a crea. Na Caribe su ventaja. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta o playa di alegria. Rosea pa viajero, Cordileo fo'i lamá, refugio pa solitud, burro y deleo. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín la pieza, caminda vida laga tanto huella. Kòrsou mi ta testigo di bo existencia peculiar, cu bo patria emana y compone pa tanto pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta o playa di alegria. Rosea pa viajero, Cordileo fo'i lamá, refugio pa solitud, puro y deseo. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo. Y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida laga tanto huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, cu bo patria emana y compone pa tanto pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, oh pais. Mi lenga di rais di Bantu A kore tera prome ku Kolon Krusa riu ku laman pa planta Su simia den mi lenga forja leu Mi lenga, spirit i sosiedat Den kuater stansha ku nan kredo ta eleva religion di hòmber ku Dios a duna sabiduria ku konsenshi. Mi lenga ta mama, kurason di un bèrdat. Di palabra cu sonido, un cantitativo calvaria, di garganto, di narishi, na punti boca o cu seña. Nase ku mi lenga na boka. M'a krese ku palabra di mama. M'a nase ku mi lenga na boka. Dedikashon Erquimo Candelaria. M'a nase ku mi lenga na boka. Luis Dan Fierro Fergu Juliana. Ahí den plaza o den barberia. M'a nase ku mi lenga na boka. Ora e pidi mamo divorcia. M'a nase ku mi lenga na boka. Foi chikitu te ku bo bira bieu. M'a nase ku mi lenga na boka. Para na tranke grita kola. M'a nase ku mi lenga na boka. Ta yu ochi di riba beta. M'a nase ku mi lenga na boka. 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 Mi lenga original den santuario di Africa ku den Segunda Guera Mundial ta keda si e lenga universal. Mi lenga ta papia di curason e sagrado religion di Bentú. Ay ay, ay ay. M'a nase ku mi lenga na boka. M'a krese ku palabra di mama. M'a nase ku mi lenga na boka. Un dedikashon Erquimo Candelaria. Na Luis Dan Fierro for Elis Juliana. Ahí den plaza o den barberia. Ora e pidi mamo divorcia. Foi chikitu te ku bo bira bieu. Para na tranke grita kola. Ai ta yu ochi di riba mesa. Allá mi guaracha. Bon dia, bon dia. Boso a puntra dikon nos a kuminsá ku tantu musika asina nan, pasobra awe nos ta bay usa vibrashon positivo pa manda den universo, pasobra e karta di shantahe ku Knops den su ultimo rosea den e gobierno demisionario ka desgracia 140 mil hulandes biba na Hulanda pa motibu di ku a marka nan pa nan desendensia anto pensa ku komo nan ta bini di desendensia nan mester ta desgrasiado, ladron, sinbergwensa ku a pone ku finalmente un kantidat di puyita sali for di Tweede Kamer pero tambe for di e manera ku Rutte ku su konsorsionan ku tur su staatssecretarisnan ta goberná. Anto nos a mira ku nan tin lak na loke hende ta pasa den. Ora ku nan manda un kantidat di kos pa India, por nada. Manera den Eerste Kamer a bisa, nan ta kla pa manda kos por nada Grecia, Spaña. Aunke bosan ta puru modo di pone kondishon, anto nan a tek bosan riba bosan dede, boka ketu e kon a bai. Anto awor nos ta wan yega na e kaminda. Di análisis di kos ku a pasa den e siman akinan, nos ta bai kombersá riba nan. Un dje kosnan ta te karta ku Raymond Klops a manda Kòrsou, nos ta bai wak kiko a ta bisa presis, si nos mester spanta for di dje òf si nos tin di paga pa wak den su karta. Nos a por modo di relashoné tambe ku loke hopi hende no a komprondé ku ta e echo ku Por parse ku e Fundashon Swalinga a pèrdè e kaso na Hulanda, pero ta piska nan piska un informashon valioso tantu for e Nashon Uní, tantu for e gobièrnu hulandes. Anto e hues a bisa nan, boso ta tene di bai leu boso riba e site di United Nations e ta duidelijk. No, e no ta duidelijk. Hulanda mester a produsí e karta kaminda el a bisa ku el a baha nos for di e lista di paisnan kolonisá. Esei no ta e kaso. Ke desir, for di nan nos ta pensa ku tambe tin un sierto kantidat di kos ku por tuma lugá. Laga mi yama Wirnes Pesora bon dia. Wirnes, bon dia awe. Mauro, bon dia, Dico. Danki un bia mas pa ta den bo programa y bo mester manera bo anuncia un análisis di locual cu a pasa e siman cu a caba. Y mi ta bek atrobe y amo a sinti bo falta siman pasa caba nos no por nos no por tabata den discusion, pero awor mi ta bek y nos lo analisa sigur manera bo a bisa e carta di Knops. Nos mester tin miedu, fuera boso palabra miedu, ningun hende no mester tin miedu ni nada, semper nan ta bisa ta un solo Dios tin i Dios bo mester tene miedu di dje. Sobra no hende mas, bo si bo ta para, si bo sa ki lo ki bo ta hasi i bo sa kiko ta bo vishon i mishon, hamas i nunka bo por tin miedu pa nada, ni pa hende ni ni otro gobièrnunan di mundu. Pues ta sinseramente bo mester enfrentá loke ta pasando, esei nos ta bai hasiendo awoki. Ok, laga nos wak kiko korantnan a bisa, e heading di e korantnan. Bala, bala ni sikiera ta menshoná, bala ta menshoná un otro kos ku nos sinti para ketu ta ke purá, e purá hate ku tin pa traha asina tantu kelder den Santa Ana públiko. Ta kiko ta pensa? Nos ta pensa ku un kos ta bai pasa e no ta relashoná ku e e bakuna ku tur hende ta pasa, mi ta spera ku no. Pasobra mi yu ku mi kasá tambe a pasa e bakuna ei nan, spera ku no. Nos ta wak extra, extra bisa Knops ta menasá di stòp sosten pa Kòrsou. Karta di Knops ta nada otro sino un shantahe, esei segun e lider polítiko di PNP, señora Darwin Cecilia. Nos tin vigilante no ta menshoná e karta di Knops mes. Cooper no mester di sèn for Hulanda, nos tin plan B. Cooper no por pusha koho den nos garganta. Cooper, Hulanda ta shantageá nos. Nos a bin bèk riba esei. Laga nos ban para un ratu ketu na e karta. Enton m'a purba moda di promé ku tur kos pone karta. Ata e karta kinanan, e promé página, ke di dos página. Anto nos ban ku purba moda di para ketu na e Lemme wak si mi ta haña e close up, lemme wak si mi ta haña close up. Ja, tel aki. Sí. Geachte heer Pisas, geachte mevrouw Larmonie. Goed dat wij op 30 april 2021 op politiek niveau konden overleggen en onder meer hebben stilgestaan bij uw brieven van 19 en 26 april 2021. Dank ook voor een aanvullende brief van 5 mei 2021. Graag wil ik middels deze brief hierop reageren. Nederland en Curaçao zijn een niet vrijblijvende samenwerking aangegaan en mede op basis daarvan heeft Nederland omvangrijke liquiditeitssteun verstrekt. Dit was een onverplicht aanbod waar Curaçao mee heeft ingestemd. De daarover gemaakte afspraken zijn en blijven voor Nederland het uitgangspunt. Deelname aan de Rijkswet Kogo is een voorwaarde voor het verkrijgen van steun vanuit Nederland. Hierover heb ik vanaf ons eerste kennismakingsgesprek op 1 april juli, jongstleden geen enkel misverstand laten bestaan. Oké, te pide so tin algun punto kaba, no mi ta kuminsá dje bou. Na e de laatste frase bo ta mira e preshon, e preshon di Knops i i komo. Staatssecretaris, mi ta straño kon bo ta bini ku e punto ei. Ke men einan mi ta duna Knops kaba un onvoldoende ku bo ta disbin ku bo preshon riba un gobièrnu. Anto pakiko mi ta duna Knops e onvoldoende? Knops no por sali simplemente bisa ya nos a papia ku e gobièrnu anterior. Anto einan e minister president demisionario di Kòrsou ku ya no ta ei mas, eks prome minister, ainda no tin e prome minister nobo, Rhuggenaath, ta p'esei bo por a mira kon anshanan tabata pa pasa algun lei. I mi ta kere ku den E prosesonan ei bo ta haña ku awoki Knops por bisa, awoki nos a palabrá i esaki i esaki ta nos uitgangspunt, manera e ta bisa. Ke men e ta buta preshon i bisa ta un kaminda tin. Anto e liña ei ta lokual ya a palabrá i kaminda Kòrsou a bai di akuerdo. Pero fe Kuminsamentu ya m'a bisa, fuera tin un gobièrnu nobo ta bai sinta, e onvoldoende ku bo tin ku duna Rhuggenaath ta Rhuggenaath nunka mester a pasa niun lei, Rhuggenaath mester a bisa, dat laten wij over aan het nieuwe kabinet, e kabinet ku ta bai sinta awor aki. Pero nan den nan ansha, nan a hasi yen kos, yen kos riba otro, i awor ki nan ta mará na dje, anto nan no sa kua skina nan tin di bai. I esei Knops meta sigui hinka su mes den problema. I ta bon pa Kòrsou saka mustra bisa Kòrsou a ya Kòrsou laga mi bisa Kòrsou a skibi un karta un poko inkomodo bo mester a skibié muchu mas diplomátiko i bisa ku nos ta abrí pa sinta na mesa. Si e uitgangspuntennan ta keda meskos nos no sa ainda pero si nos ke deliberá otro biaha kon pa asumí e e e e e posibilidatnan ku nos di nos gabinete modo ku koperashon di Hulanda lo sigui wak e problemanan i e ayudo di Hulanda. Einan e uitgangspunt ta bin sinta i no bin ku un karta i e promé alinea o di dos ya kaba bo ta buta preshon bo ta bisa den aki nos eigenlijk ta bisa nos ni nada di kombersá tur kos ta kombersá kaba i nos tin ku sigui kaminda nos a kuminsá i ei fe einan Si ta ami, lo mi sigui lesa mas, pasobra mi di nadie lesa mas. Mesora mi ta bel Knops bis'é ta kiko e ke men ku nos ta sigui e kaminda. Nos ta ban sinta na mesa, nos ta ban deliberá i nos ta wak kiko nos por ahustá, kiko nos por adaptá i kiko nos por sigui kuné. Sí, anto e e promé dos alineanan aki ta bisa bo ki ròl par ku man a hunga den esaki. Pasobra par ku man ta bisa bo ta un akuerdo polítiko na sera, ta parlamento mester tin, bo ta kòrda Eugène Cleopa sali bisa ku ey nos no ta firma nada pasobra bo sa bisa nos ta firma nada pa nos no mara boso. Pero nan mara nos kaba. Anto Knops ta fresco pasobra e ta bisando mi no tin un carajo cu nes cu pueblo di Kòrsou vota contra di coho anto ke gobierno ey nan mand'é cas. Ami ta sigui riba e caminda como a bay cu nan pasobra nan ta ta papa moli cu mi por a cue fe base anto fe ora mi a cue nan fe base ni maske Raad van State ni maske Eerste Kamer ni maske tur hende ta bisa bo ta den un escalatie model ban pa un descalatie de-escalatie model E no ta willing pa hacié, anto esey ta un asuntu serio. Ban sigui wak e carta aki. E ta bisa, In uw brieven onderschrijft u de noodzaak voor structurele aanpassingen om te komen tot duurzame economische groei, welvaart, welzijn en gezonde overheidsfinanciën. In de doelstelling van het landspakket Curaçao en het advies van de Raad van State van het Koninkrijk over de Rijkswijs Coho kunt u zich grotendeels vinden. U mist goede financiële economische doorrekeningen en stelt voor het land, landpakket te structureren in een aanpassingsprogramma door het IMF Internationaal Monetair Fonds te vragen een hervormingsprogramma te maken, te begeleiden en te monitoren. Na mi bo, a mi bo comentario riba esaki pasobra manera bo ta bisa e karta poko ongemakkelijk No será completamente cu nan manda pasobra tecnicamente ta ta un frase pa bisa cu mi ke trece cambio den coho si, pero pa bisa tecnicamente e ta interprete cu bo ta ok cune. No, bo no ta ok cune pasobra bo mester a cita Raad van State, Eerste Kamer, tur ta bisa bo cu henter bo uitgangspunt ta robes y bo ta viola statuut. Anto bo a sinti falta di esey. Ami bo comentario riba esaki. Si. Laga nos kuminsá dis pa analisá kaminda nos ta kuminsá trobe na e e lastu punto, e lastu frase, U mist goede financiële economische doorrekeningen. Esei ta opvio. Un gobièrnu ku sinta òf unda ku bo ta ke ta, bo tin un negoshi, loke sea, promé kos, bo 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 si bo ta kasá den bo kas, promé kos ta sèn. Kon pa paga hür, kon pa paga bo kas, tereno, etsetera. I den e kaso aki tambe, si bo bin ku un plan, i e plan tin ku enserá bo ke bai drecha òf tin mester tin transparensia den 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 bo bestuur, den enseñansa i loke sea, bo mester bin ku sifras. Sifras i e plaka kuantu sèn esaki lo bai kosta bo. I esaki den e Rijkswetnan kon ku bini e ta menshoná ku ya nos ta bai di akuerdo paso esei ta e koho. E koho ta diseñá pa kuater onderwerp. E onderwerpnan ta goed bestuur, enseñansa i e dos otronan, ekonomia i tambe e otro ku mi no sa awoki for di mi kabes. Pero e punto klave ta ku no ta interesá Knops ku ken Kòrsou bin kuné. Ami ta haña si ora mi a lesa e karta di e advies di Raad van State, e no a bisa nada nobo. Asta den karta ya kaba Kòrsou tambe por sa ku e por bin ku ken ke ke. Pero pa mi lesa wòki ku ta IMF mester bai traha un programa, esei sí ta koe mi fo'i base, paso no ta IMF mester bin ku ningun programa. Kòrsou mester trese su programa. I Hulanda, si Hulanda ke yuda Kòrsou, Hulanda por bini ku un sistema di koho, ami ta yam'é un sistema di consultant, anda consultant mi ke men Hulanda mester yuda Kòrsou kon pa hinka e programa den otro na benefisio di Kòrsou i no pa pompa Kòrsou. Pasobra esei loke ta bai pasando. Si bosnan no ke bai asina aki, nos no ta yuda bosnan. Esei no ta nada positivo. Pero loke ku ami a mira ku bo no por yama IMF, IMF a bisa bin traha e programa pa nos, ta asina aki, asina aki nos ke. Paso IMF no por bai hasi trabou pa bo. Esei ta abo komo gobièrnu, si no mi ta bolbe kòrda riba e palabranan di Rhuggenaath over di denkapasiteit. Mi ta komprondé ku no ta gobièrnu por hasi algu. No sa tur kos, pero bo por hasi ayudo, pero no IMF traha e programa. Bo ta traha e programa, bo ta mustra bo punto di salida i IMF ta karga bo programa bisa bo, hepa nos ta falta esaki, Bon bisa nos kuantu sèn tin ei den nan, bon bisa nos un kon nos por kana i nan ta strukturá e kaminda di bo programa. I esei semper mi ta bisa Kòrsou ta hasi hopi fayo. E ta hasi e No, pero fayo. esun di IMF, esun di IMF ta duidelijk. Sí, sí, esei ta IMF, IMF ta drenta komo consultant di gobièrnu, no pa traha un programa. Knops a komprondé bon bon. Ta pa kontrolá e koho si e koho ta bon armá. Juist. Anto ta p'esei e e e den e palabra ki fuera bo mira un karta, bo mira esaki skibí, bo mester bisa, hepa, wanta, kiko bo ke men ku e frase aki? Anto ora e mester splik'é ku nunka nos no tabata, esta Kòrsou, nunka nos no tabata a punto di laga IMF, pero simplemente, simplemente, como manera mi a bisa, e ta un consultant di nos. Nos ta hala IMF, bisa IMF yuda nos, ban pa tin un programa up to date, di modo cu nos por wak nos vision, nos mision cu nos gabinete nobo pa un Corsou fuerte y sano. T'esey ami ta bisa, no como yu Corsou, pero mi ta bisa simplemente Knops ta busca modo di ansha, Brua kos. presiona. No esey so. E, e, e ke yama manera un, un sorto di un atake pa nos gabinete of nos yu Corsou na rabia, anto bisa wak, na nan por tene na, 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 na manera debe ser. Nan no ta comporta nan mes, semper nan ke bin pleita. Pero ta Knops ta yama nos afo. Knops ta yamando afo, anto t'esey mester bisa Knops trankil. Even dimmen. Sí, anto Bo ta, e ta bisa si, u mist, u mist goede financiële economische doorrekeningen. En het Internationaal Monetair Fonds, sorry, en stelt voor het landpakket te structureren in een aanpassingsprogramma door het Internationaal Monetair Fonds te vragen een hervormingsprogramma te maken, te begeleiden en dat te monitoren. E ta dunando un interpretacion di esey, un ta esey MFKT. Anto tin bia, naturalmente bo ke revela hopi den bo carta Pero e si ta koe bo karta kuminsá bisa, Dañ'é. Ami mes a usa IMF aya bandanan, ke desir di bosan tambe por usa pa koe chikitunan esaki ke esaki. Pero un tesei ta e kontenido, ke desir di tin base ke tu bai den e dos alinia neinan pa un kontra karta bastante skerpi. Ban ku esaki. Het belang van de door u genoemde goede financiële economische doorrekening heeft mijn steun. Awor ta bisa bo, hey, mi ta oké kuné, pasobra el a sinti si ke e por sa patia hopi kontra dje, pero ya e ta, e tin un otro kos ta bin kuné nana. Ker desir di, pa kara e no por bisa e ta kontra di IMF, en ik zie mogelijkheden om daarbinnen de context van de hervormingsentiteit Entiteit. nadere invullingen aan te geven. Het IMF zou daar een partner bij kunnen zijn, bijvoorbeeld voor het doen van macro-economische doorrekeningen. Dit zou verder verkend moeten worden. Ook heeft het IMF reeds een rol bij thema D van het landspakket financiële sector. Het is denkbaar dat het IMF ook bij andere thema's wordt betrokken en technische assistent zal vernemen. Ken si técnicamente e ta bisa bo no, ami ta bay duna bo invulling ta con IMF tin di traha, anto henter e objetivo ta pa e gobierno nobo duna un opdracht será na IMF ku pa amigo ku nan por tabata ta riba otro areanan ku ku Hulanda den kualkier kos ku pa kumpli ku nos opdracht nan tin di hasi un kos ku ta fervelo, entre otro yuda nos awor pa drecha e E e hervorming ei p'e ta un kos ku ta sirbi anto ku ta krea base. Ke mas abo ta saka for? Den e punto ei, si bo mira bon, ta un punto bo tin ku saka. E ta bisa e hervormingsentiteit, anto esei ta e koho. E ta bolbe mustra bo ku e ta su salida ta koho. I kiko bo ke bo hasi, bin ku ken ku bo ke, pero e salida E tei kaba, si bo ke bo ta bin ku algun punto, pero koho ta e basis. Esei ta bisa nadere invulling. Ke men no papia nada otro si no ta over di koho. I bin ku ken ku bo ke, nos ta tuma nan na man abri, pero via di koho. Laga nan si kiko nan ke, pero esaki ta e plan, koho. Sí, anto e nan ta sera, pasobra e nan e no ta sigui konforme di loke Raad van Staten a bisa ku, ey, bo ta bulando statuut. E ta lubidando ku e ta bulando statuut. E ta bulando e akuerdo di statuut. Eigenlijk Raad van State ta bisa, ey, nos a pompa hende nan aki kaba ku un statuut, anto pa sesenta aña nos a gaña nan ku nos a baha nan for dje lista di kolonisashon. Nos ta pompamentu ku nan. Kòrda kiko pasa na Sint Maarten kaba? Ker desir keda den esaki, anto bo tin nan bon kaba. Anto E no ke pa por ehempel IMF bin ku advis bisa ey e kos ku hulandesnan aki a traha a ta a traha ta inkompleto den X, Y, Z anto asina ki ta mas mihó. E ta bisa bo no, ta den e direkshon ku mi ta e kana mi ta kana. Algo así. Exactamente. Algo No mas lubida fácil. coho, coho ta, tambe ta un, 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 un organo pa controla. Pero bo ta controla un, un parlamento tin e control. Bo tin un gouverneur cu ta haci e control. Plus bo tin e, e, e CFT caba tin control. Ke men, den tur banda tin mucho hopi control. Ke men, aki poco tempo, si mi, um, si mi no ta hera, eigenlijk bo ta buta bo mes gobierno un banda, anto coho ta bin sinta einan pa bo gobierno. Anto mester bisa Knops, wanta, wanta, wanta. Sí, anto einan e punto ta, no? Um, Imaginá bo ku no, ku pueblo ke sirbi e kos klave. Kaminda pueblo, kaminda nan ta bisa ku tambe VVD mester ta den gobièrnu pasobra pueblo a skohe nan. Anto akinan si loke pueblo a bisa mi ta limpia e parlamento, mi ta limpia e gobernashon, mi ta skupi tur e parlamentonan ku ta ta rubber stamp ku a bende nos barata, mara nos un kantidat di kos di Hulanda, anto sin sigui buska mihó posibilidatnan. Mi ta kore ku nan. Anto e ta bisando, mi no tin kunes ku pueblo a vota kontra nan, mi no tin kunes ku pueblo ta kontra, mi ta sigui mi kaminda. Ke si teknikamente tin un kos serio ta tumando lugá, pasobra den e posishonamentu aki bo ta challenge pueblo. Laga mi kue un par di kos lihé, laga mi kue un par di kos lihé Pa mi laga pueblo papia tambe, ami ku esaki. Se, esaki ta un dje komentarionan. Pasobra bo ta challenge pueblo. Bon dia kompatriotanan. Awor a yega e ora pa e gran pueblo di Kòrsou lanta manera el a lanta i lucha. huntu ku Luis Brion i Manuel Piar kontra inglesnan i a logra kore ku inglesnan despues di e lucha fuerte den Rodeweg i banda e kaminda ta Marne School awor aki. Inglesnan a bati retirada e dia ei. Nos no a spanta pa nan i awor aki nos lo no spanta pa e shantahe di Knops i Rutte. Anto nan ta bisa, Bo no por wak Knops so, pasobra Knops ta mucha manda e Rutte. Pasobra e ta buskando CDA pa drenta den gobièrnu tòg. Dia ku nos a lucha pa stroba inglesnan konkistá Kòrsou, ta yu di Kòrsou a hiba e lucha. Señor Rutte i Knops tin konsenshi i kurason, nan no por pone un ultimatum asina, nan no por pone un ultimatum asina asina di laga e gran pueblo di Kòrsou keda sin haña e ayuda ku Hulanda tin deber di dun'é. Eso, e kos aki ta un diktado a la Versalles di diesnuebe diesnuebe. Nunka na rudia mi pueblo semper riba pia. En vista di mi enemigu Señor a drecha un bankete pa mi. Dor ku nos isla ta chikitu i vulnerabel, e levitanan i Goliat, ku yama Knops Rutte, ta kere ku nan por kue nos spiritu. Nunka e gran pueblo di Kòrsou lo doblegá pa e tipo di shantahe asina. Awor nos lo demostrá Hulanda ku no ta sèn ta tur kos den e mundu aki. Tin loke nos ta yama dignidat, boluntat i balor tambe. Ta nos pueblo su dignidat Knops i Rutte ta trapando pasobra e gran pueblo di Kòrsou a disidí otro dia diesnuebe di mart binti unu. Pueblo no ke koho. Pueblo no ke koho, pueblo ku rèspèt pa su outonomia i maske kon grandi i fuerte Hulanda ta. Ta nos Kreador ku ta sali na vanguardia i esun chikitu lo kòrta Hulanda su alanan. Amen. Nami bo komentario riba e echo ku segun Knops ku ke mira su amigunan di par ku man bèk den gobièrnu, mi no sa ku ta intenshon pa eliminá un par di nan a la Helmin Wiels ke en pas deskanse, sin nunka trese klaridat despues ocho aña kon e kosnan tin ka den otro. Anto a sabiendas ku e dos militarnan ku ta ku ta ta frontrunner, frontrunner di ehérsito hulandes Misteriosamente riba kaminda di Helmin Wiels un outo a sali dal na nada un biafó. Tur dos ku ta tin e sekreto skondí di kiko por a pasa ku Helmin Wiels di bèrdat. Pero bo a bin bèk, bo a challenge e pueblo. Kon abo ta mira e asuntu ei? Ami kuminsá na usa e palabra chantahe, mi ke mal malesa bon ku bo tambe. Mi ta haña un bon kontenido, pero tin ami semper ta ahustá, pensa i wak. Un chantahe ta ora dos hende, laga mi bisa dos hende òf dos organisashon, dos pais huntu ku otro ta bai mesun direkshon. I si e direkshon ta kanando, bo ta hasi manera bo ta bai anto bo ta kue e otro anto bo bo ta gaña bo bo ta manera nos ta bisa no sigui e kaminda anto bo ta tumba pabou anto laga e so sigui su kaminda. Ami mas bien mi ta haña su karta e Knops loke Knops ta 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 sugeri bisa i amplia sin respet e ta sin respet en berdad pa e pueblo di Kòrsou anto tambe ta un base mi ta haña di arogansia, un Hulanda ku ta mustra ku ta nos ta disidí. Ah, e superioridat ku Hulanda nunka ke ke pèrdè. Anto p'esei Hulanda, Knops, Rutte ta bisa asina ki nos a palabrá, asina ki nos a palabrá ku e e gobièrnu Rhuggenaath i esei nos ta sigui. Nos no tin nada mas di kòmbersá ku bosnan. I esei mi ta haña todo rèspèt. Chantahe mi ta haña ainda e chantahe no a tuma lugar. Pero e por bai binsi. Pero ta p'esei mi ta bisa e ta un hòmber ku awor ki no ta demostrá e rèspèt pa un pueblo. Kaminda en bèrdat Hulanda ta su deber di di kontinuá e e ayudo finansieramente pa Kòrsou. I esei mi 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 ta komprondé kon un Hulanda en bèrdat bo a kabi bisa Hulanda na Europa ta parti sèn pa Italia, manda sèn pa Spaña, manda tantu miar, anto na Kòrsou bo no ta hasi nèt nèt nada. I ta p'esei E dicho ku nos tin ku bo ta sende lus na kaya, pero bo ta laga bo kaso ku nos. De, de, den Hulanda, Hulanda, Koninkrijk der Nederlanden, bo mester bisa, nos ta konsistí di kuater pais. Abo komo Hulanda ta promé kos ku bo tin ku hasi, sali yuda, sin, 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 sin kondishon. Despues bo ta bai bisa tal i tal kos no a bai bon, nos ta gusta e sistema i nos ke yuda. Anto asina bo ta perseverá pa bo pais den e Koninkrijk der Nederlanden, tur ta meskos, tur ta mesun pareu. Pero loke a ta pasando, Hulanda ta bringando Kòrsou. Hulanda ke mustra Kòrsou ku ta nos tin e poder, ta Hulanda ta manda, si no, fono. I einan bo ta haña preshon, einan bo no tin rèspèt pa pueblo, i ta simplemente manera bo a bisa, ya, Ruggenaath nos ta deal kuné, i ketu bai nos ke sigui deal ku Ruggenaath, i anke ku e no t'ei, nos a buta tur kos riba papel, ata ta papel ta bisa esaki nos ta sigui, tur kos a wòrdu firmá pa Parlamento di Kòrsou, imposibel ku nos ta bai kambia algu ku ya nos a kuminsá prosesá. Ok, mi ta Terence tambe, bon dia, bon dia. Hallo, bon dia, bon tardi na bosnan i tur uh, sigui, uh, siguidornan di programa. Laga mi ku e komentario aki, anto nos ta, nos ta reakshoná riba dje. Anthony Martina ta bisa, no ta henter e pueblo a bisa koho no. Yuda mi komprondé no kiko e elekshon a nifiká ora presidente, lider di partido man a sali rekonosé ku bèrdat pueblo a vota kontra koho, anto nan a faya den splika ku dor di hasi esèt pa Raad van State duna un punto di bista riba e asunto, anto Raad van State a duna nan rason ku e koho ei ta robes, esei eigenlijk man kompleto ta kontra di koho, ku finalmente e mensahe no a yega paso pueblo a vota kontra koho. Awor nan mi wak, nuebe pa MFK, kuater pa Nacional, un pa KEM, unu pa un pa KEM. Lista Renox Calmos, lista Renox Calmos. Lista Renox Calmos, tambe tambe tin, no? Ta diesinku na duna limpia e parlamento di tur esnan ka vota rubber stamp koho, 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 chupulanda, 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 chupulanda. Saka nan tur. Awor, yuda mi pensa, pueblo ku ta e mayoria, òf e mayoria no ta konta awor aki, e mayoria a bisa pro òf kontra di koho, yuda mi pensa. Mi ta bisa ku e meneer ei, mi ta duna sierto rason, pasobra ta inderdaad es kon e dosnan man por bisa awor aki ku nan nan ta nan nan komo ta bisa nan a bekeer, pero esei no ta bèrdat, es kon ku ta ainda nan tin huntu ku par nan tin seis asiento, sea ta restzetel òf no, lista Rennox Calmes bo no sa ki banda ora yega momento, Kem a posishoná nan mes, pero uiteindelijk ta es kon meskos ku esnan Nashonal i MFK ta ainda stabil, pero bo tin un tene kuenta ku ta parlamentarionan apesar ku nan a bai pa elekshon ku un partido, ora yega momento, ora sierto preshon subi, nan lo hopi tin ora tin ora nos a papia kos aki de laatste kamer ta eskon ta sakudí. Ki balor bo tin ta ora e preshon ta haltu bo ta mira ken ta ken. Ante ora bo ta Ablief? Mi no ta skucha bo. Mi ta kere bo mic ta. No, no skucha. Pero sigui bo no Matera, sigui bo riba e arrogancia ku a sali, manera bo ta continuando. Dus esei anto lokual mi a yega bisa di diferente be kaba e posi ki posishon nos ta den komo Kòrsou. Entonces ku nos ta por ta tin hende no ta di akuerdo ku mi pero e beggars position ku bo ta den ta pone bo ku lokual señor Wienes a bisa awor tambe ku dikon nan ta duna Francia, Italia, Spaña si sean pasobra nan tin sierto interes einan. Den e aglomerashon di EU, di Union Europea, nan tin rechten en plichten, nan ta gana i nan ta duna, pero ki posishon Kòrsou tin ban bira kompará ku un Spaña ku ta yen debe tambe, ku ta Italia tambe ku ta yen debe? E belangennan i interesnan pa ku e isla, pa ku e paisnan ta muchu mas grandi òf ta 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 tei en bes di kompará ku Kòrsou. Anto esei ta pone ku a lo largo kon nan ta mira Kòrsou tambe manera terecht bo ta bisa ta eskom e arogansia ku tin ku ta pone ku nan ta kere ku nan por hasi. Ta pasó semper nan hasié. Tin dje partidonan aki mes a bai kampaña ta bisa bo 66 aña largu tur kos a keda meskos. Mira kon e sistema anto esei ta e kos. Nos tin ku e sistema ta e problema. Bo ta haña bo ku parlamentario, politikonan ta bai bin, partido partidonan lo bini bai, pero ta eskos si e sistema en place ta igual òf e ta pas zich aan na kada bes na e e aglomerashon riba e e e piramide ariba ei, e ora ei nada òf poko kosnan lo kambia na fabor di e pueblo i semper òf mayoria be e kosnan ku ta na interes di e snan den poder ku ta maneha e sistema ei e e e benefisio ta bai mayoria mas bien. Esei bo kabe bisa, ta e e poder ku Hulanda ke ehersé ke tu bai um, riba e islanan. I e otro punto tabata di e komentario ku nos haña, um, ku e señor ta bisa ku no ta tur hende a vota pa um, kontra di Coho. Esei por ta bèrdat, pero bo por ta kon ku bo ken ku bo ke ta, ora tin un demokrasia, te mayoria ta konta. E mayoria ta konta i en bèrdat bo por keda bisa no ta tur hende vota pa Coho, pero si puebla su mayoria a, a disidí, ta einan nos ta keda. Bo por bin hamas i nunka bin bisa, ah no, um, nos no, nos no, nos no a vota p'e. I nos ta lubidá e demokrasia i aki na Hulanda ta mustra tambe ku no tin demokrasia. No, Nos anto es disidí, nos no ta disidí loke bosnan pueblo a disidí, paso ta p'esei ta vox populi, ta ta p'esei tin elekshon i ta vox populi tin di konta i Hulanda mes ta mustra kon nos ta tra kon Hulanda ta trapa e pais i bisa ta asina ki nos ke, asina nos ta sigui i nos no tin kunes ku bosnan. Bai a mi interes i esei ta semper. Hulanda tin tur interes kaba na Kòrsou. Hulanda ta doño Kòrsou bo por bisa, tòg? Offshore tur kosnan ta kibra Kòrsou pa nan keda, anto nan no ta siña um, Kòrsou kon pa piska, no, nan ke semper pa duna Kòrsou piska. Ata ki ata nos ta bole yuda bo i pa tur paisnan na mundu Hulanda ke semper bisa wak kon nos yuda Kòrsou, wak kon nos yuda Kòrsou, pero nunka nan no ta bisa kiko nan ta hasi pa demoralisá Kòrsou, pa kibra Kòrsou. Esei nunka. I tin hopi hende no ke hasi esei tampoko. I ke tu bai, Hulanda no ta kambia. Hulanda su superioridat, su arogansia, i e ta mustra ku Hulanda su sabiduria, semper mi ta bisa Hulanda ta mustra ku Hulanda ta mas sabí ku kalke otro pais, den den e, e koninkrijk i esei ta laga nos na kaya ku nos no tin hendenan kapas pa enfrentá Hulanda i bisa Hulanda no simplemente den un karta manera sosodé awaki paso wak kon Knops a reakshoná riba e karta bo por skibi kiko bo ke pero tantu bal ke mente tantu bal bo tei o lagi tei i einan nos mester kuminsá kubri i mustra Kòrsou por Kòrsou ta disidí i Kòrsou no ta tuma. Pero esei ta un punto hopi importante lokual bo ta bisa, pero wak tambe e demokrasia. E demokrasia akinan na Hulanda mes ta konta pa nos, mira hopi be ku sierto gruponan ora ta kumbiní gobièrnunan ta bisa bo, no, nos a wòrdu eskohí pa tuma desishon pa bosnan, pa regeer pa bosnan, anto otro banda e ta bisa bo ora ta kumbiní na otro banda e ta bisa, si, pero ta nos huntu a traha e afsprakennan aki. E ora ei bo ta mira ku ta Apesar kon ta trata ku e hendenan aki, nan nan mesun hendenan mes, e ora ei kita pone ku ora ta kumbiní nan sí òf nò, nan lo trata otro ku e nos islanan i nos hendenan di Kòrsou, Aruba, di henter e Reino. Sí, anto tin un un komentario akinan, Sherman Connection, con, Concesión, despensa Sherman, Sherman Concesión. Dico pueblo di Kòrsou no sa mes kiko ta koho paso niun polítiko no a splika e pueblo esei. Anto e pregunta ta, pueblo a vota pa para Hulanda si den e tipo di kone i no sede mas pa loko manera par ku man a hasi? Ta esei si pueblo a hasi? E intenshon mi ta kere si, pero ta eskon si e realidat lo bai sali, tempu lo bai mustra ku nos ku nos tin hopi konfiansa den e partidonan nobo ku ta bai goberná, pero historia atrobe ta mustra ku nos, anto mi ta ohalá esei no tuma lugá ku en bèrdat ku e partidonan ku ta bai forma gobièrnu awor ki para duru den nan sapatu ku e kurso ku nan ke nan ta bai esei, anto si Hulanda no ke yuda kon si nos por hasié, pero sea realístiko, sea honesto tambe i si ta si nan sa taba kiko ta e koho ta kome i bebe for dje, publik'é, laga pueblo sa i regeer Huntu ku pueblo na na bisa i no despues a lo largo bo ta tende si pero esaki esaya. Anto esei mi ta mi ta mi ta spera ku lo bai tur e honestidat te kaminda por pa ku privasidat òf staatsveiligheid etcetera pero ta eskon ku nos bai regeer daadwerkelijk ku pueblo i no pone un kos atrobe nan dilanti ku a lo largo no ta bai ta. Paso aki nos ta mira kaba ki posishon Hulanda tin pa ku e gobièrnu hulandes tin pa ku e situashon di Coho, anto ki posishon nos tin òf Kòrsou tin pará, gobièrnu di Kòrsou tin pará òf e gobièrnu ku ta bai drenta i kiko si plania e kos i wak kon nos por duna e entrada, salida, etcetera. Sí, wak efo. Tin un pregunta akinan, tin un punto akinan, Wirnes pa bo. Nadine Matthew ta bisa, Coho of no, pueblo a scoge pa tuma placa. Con nos lo tabata sin nou y yudansa di Hulanda? E punto clave ta con nos ta ban haci, den e caso aki bisa, ey, keda ke placa, tin un plan B. Kico ta e plan B? Prome kos ku ku laga mi buta e e e pregunta e hasi kontesta bon kla, semper Kòrsou haña plaka. No no ta algu nobo ku Kòrsou a semper Kòrsou ta haña plaka i den e konstelashon ku Kòrsou a nase awor ke di tabata kolonisá via Hulanda, awor ke ta Hulanda su deber di keda kubri hopi gastu di Kòrsou. Kòrsou no tin nada mas di hasi di keda haña plaka. Ke men si Kòrsou ta uitkijk en strek si Hulanda i semper tur gobièrnu ke keda hasi esei. Nun gobièrnu no a pidi pa bira independiente i laga esei bai. Si bo haña sèn por nada. I maske bo tin mal gobernashon, tur polítiko ta bisa te nos nos ta sigui goberná malu basta nos haña plaka. I t'esei ta sosodiendo na Kòrsou. Logai nos kambia bisa hepa nos ta ban traha i nos por, pasobra ta semper a kuminsá ku nos por, laga nos mustra ku nos por, ku nos mes tin e sabiduria kon pa dirigí nos isla. I esei nunka nos no ke hasi. Nos tin miedu. E miedu ke tur bai ta ten, anto awor ki bo ta haña preguntanan komo tal, kiko lo bai hasi si no e plaka e bin? E plaka e mester a bin ku òf sin ku, manera señora mes ta bisa. E mes ke ke men ta manera nan ta bisa resíproko. I i ta esei tin ku sosodé. Malu òf no, Hulanda tin di yuda. Nada mas y nada menos. Si Dion maya maya un app di Dionisio Bryson e ta bisa loke mester hasi ta subi artíkulo 73 riba mesa pasobra esei ta protekshon mas ainda ku a sali kla nos no a baha e foei di lista di kolonisashon akinan es desir no un ta kuestion ku si Hulanda ke kobra of laga e kobra Hulanda tin un obligashon internashonal. Exacto. Está sempre no pague placa. Hulanda su deber de seguir pati placa. Nada otro. Dia nos que bira independiente, dia nos que, e ta pensei, mi digo Biden temporada de, de, de Betico Cruz, e si a mostra, hepa, Hulanda que benta nos afo, of tempo de Pim, Pim Fortuyn, tem que manda nos per post, duna nos eh, independencia, dan ta bisa, hepa, aqui no. Si tanten nos por sigui madurá, tanten nos por sigui usa e plaka, tanten ku bo tin deber di paga nos loke bo a hasi ku nos, nos lo sigui hasi esei. Pero nos mester kambia, nos no tin ku keda tuma anto bira mas bobo. Nos mester tuma i bira sabí. Ta esei ta loke ta pasando. Tuma, tuma, tuma. Ta hasi bo hopi débil, pasobra bo no sa nada mas ku tuma, bo tin ku tuma i sigui. Bo mester tuma konsientifiká, sientifiká, siña i tambe usa. Nos ta lubidá ku nos mes por usa. Laga nos sigui wak e karta. Laga nos sigui bai. Anto Henry tambe yega na mi ama. Henry, bon dia. Henry, bon dia. Bon, bon tarde seca nos, bon dia seca Botico, bon dia na, bon tarde na Busby y, y señor Winas. Hey, Um, Bon tarde. sí, tabai tabai bon Tico, un poco un poco astonished ku e e desaroyonan ku di último dianan. Mi ta sigui bosan hoy i vooral uh, uh, loke Winnie tabata trese dilanti. Osa, um, Tico, um, hopi biaha ta vervelu pa bisa si, pero en realidad mester bis'é. Um, si bo sigui um, paginanan social, bo ta mira ku tin, tin un, un commotie, zeg maar, di hopi hende di e karta di di um, nos amigo Konops, pero ami no por comprende kon por tin conmoción over di algo ku nos a bisa for di tempan ku nos no ta bai deal kuné. Anto mi no sa kiko nos ta verwacht di um, di Hulanda ku e ta bin bisa nos no um, Bosnan kere of kiko nos tin ku hasi? Ami sa kiko nos ta verwagt ku Hulanda, konosiendo Hulanda den su den su forma normal mes ta kom arrogant over. Laat staan awor ku nos, anto esaki mi ke pa nos para ketu na dje no. No lubida ku e gabinete aki no ni sinta ainda. Um, promé ku nan no sinta ya nan manda nan manda sierto hm? Mensa, bin bek un bek riba dje ora nos kue sobre a karta. Paso, okay, okay. Téknikamente de karta ta bisele, ei, ma manda bo bai kombersá pasobra uh, e prome minister ofisial ku bo tin awor demisionario, a traha lugá huntu ku su ambtenaar pa bo kuminsá negoshá ku mi den forma. Ke sidi, e ta dunando bo un opdracht pa bo sigui pompa huntu ku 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 e gobièrnu ku ya no, no ta eksistí mas, ta sali ta bai sali. Na mi kue e sobra kono sorry. Ma keda manera bo bukati mi tambe sorry. Uh, na mi wak si te saki. Uh, no, no, ese ta prome que sei, na mi kue saki. No, te saki mes ori no. Aki nan e arrogancia mes ta bini. Het is in een brief van 5 mei jongsleden lijkt u te suggereren dat u niet wilt deelnemen aan het COGO. Indien dit zo is en u niet deelneemt aan de gesprekken over het nader rapport COGO, dan vervalt daarmee, zoals gezegd, ook de steun vanuit Nederland aan Curaçao. Want dit zie je. Dit betekent dat de liquiditeitssteun zal worden stopgezet, evenals het nog niet verplichte deel van de eenmalige investeringen in de onderwijs, huisvesting en economie. Dat is kwantificeerd bij 9,5 miljoen en respectievelijk 20 miljoen euro. Daarnaast zullen de verstrekte liquiditeitsleningen stand 7 mei 2021 335,5 miljoen vanaf april 2022 moeten worden afgelost. En ook de openstaande pre-COVID bulletlening terugbetaald moet worden terugbetaald. Daar moet ik een commentaar riba. E, e, mm Paso te sei KLM a hasi, ora ALM ku desi a bisele, ei, bota piratea mi, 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 mi ruta, gana tur kusen, ba na Kòrsou, bai Latinoamerikaan, anto ta nos, ta nos derecho a bay. Anto bo ta hasi kabotahe, riba e kabotahe ruta nei nanan, bo ta gana sèn, anto ora pone nan e di awèl paga mi e sèn ku mi a hinka den bosnan catering, anto el a bai Boneiru. Te nan e wega di bai Boneiru tabata ta pa asina nanan haña Boneiru ku Saba Sint Eustatius ku for dje nan, nan por yega unda ku ta sinti no di negoshá e kantidat di plaka ku nan ta gana kuné. Kèsei nan ta bolbe apliká e mesun kos. Historia ta ripití. Ripití. Anto ta pone mi kòrda un periodista. So tin bia nos ke ke sa ta nos periodistanan so no ta bon, ma tende un periodista holandes bisa, ya, de geschiedenis, uh, l'histoire se repete. Wel, e mester bai studia e franses di nobo, pasobra ta l'histoire se repete. L'histoire se repete. L'histoire se repete. Sí, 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 sí. Hey, Tico, ami, ami un, sí. un, un problema mi tabata tin ku mi ta sinti ku e kos ki ta bai un, dire, un direkshon tiki robes. Um, e, e parlamento a sinti, e gobierno nobo mes no sinti ainda, pero e gobierno tabata regeer den medianan social. Anto esei mi tabata haña sumamente peligroso. E forma ku sierto um, eksponentenan di e gobierno en spe tabata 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 um, goberná via medianan sosial dunando um, nan sistema, nan pensamentu, unda nan ta, unda nan ta pará i unda nan ke bai. Anto e makamba nan nan tin aliado tur kaminda i na Kòrsou no papia mes. Anto ami ta bisa guera anunsiá hopi bia ta guera pèrdí. Pasobra si bo wak bon, um, dado momento e kos a kuminsá iritá asta e votadónan di MFK a kuminsá pidi, a kuminsá roga um, pa bisa tende e meneer ku e pia riba brek. Um, uh, no, apesar ku bo ta pasando bo lider voorbij bai, bo ta papiando mucho kos, bo ta primintiendo mucho kos. Anto kiko ta e, e problema mas grandi? Wak un pais heridá, bon bo bin, bin hasi belofte den un pais heridá, um, um, Tico. Sí. Un país ku mina yende ku doló, yende ku hambre, yende para trabou, anto bo ta bin primiti yen kos. No un dia, tur dia. Kos ta masha vervelo. Anto, e kos e un rol sumamente grandi den entero situashon aki. P'esei e konmoshon ke a lanta tambe. No ta bon pa trese punto ei dilanti pasobra ta molestiá un kantidat di hende pasobra ni maske bo ta public relation, relashon públiko, e relashon públiko mester sirbi bo un kos. Anto bo sabi ku bo movida di mas kouteloso i mas klave ta kon Bo ke pa Hulanda sinta komo partner igual ku bo loke bo sa ke no ta asi. No lubida den e grupo aki kuantu bia a bisa kòrda ku Hulanda lo keda para riba kovo, kòrda ku Hulanda lo keda para riba kovo. Ta nifiká bo mester tabata sa si nos no ta ban ke koho akinan pasobra nos tin di e ta kontra di konstitushon anto e ta kontra di leinan internashonal. Kon hurídikamente bo ta bai hung'é den un forma hurídiko i a hung'é ariba un forma di consultant ku IMF komo esei ta e solushon, pero ku ku rason e grupo Fundashon Sualinga ku su kontraparte na Kòrsou Fundashon Kaminda pa Libertat a hung'é ariba e leinan, ta riba e leinan bo mester a hung'é pasobra ta einan bo ta hung'é mas mihó. Oke, laga nos sigui Ku esei nos ta bin bek pa bosnan tur riba komentarionan. Nèmi wak si mi tene bo aki nan. Si, ik be, ik benadruk daarnaast het belang dat u deelneemt aan. Esaki nos ta bis'é kaba, no? No, nos ta bis'é. Ik benadruk daarnaast het belang dat u deelneemt aan de gesprekken die gevoerd worden om de vormgeving van de Rijkswet Kogo en hoe de uitvoeringsorganisatie gestalte krijgt, zodat uw inbreng daarbij zal worden betrokken. Demissionair minister-president Rhuggenaath heeft toegezegd daarvoor ambtelijke ondersteuning te willen faciliteren. Ook van de, van de zijde van het ministerie van BZK is die ambtelijke ondersteuning al enige weken voor u beschikbaar, maar, maar tot nu toe werd daar geen beroep van. Ke si ku otro palabra, mi ta negosha ke tu bai ku Rhuggenaath. Si bo ke bo ta partisipá, Anto e no ta papiando di mi sabi ku nos ta wardando, mi ta spera ku pronto e gobièrnu ta drenta di manera bo por siña. Ke si e ta hasi manera Tico, Tico, un, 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 un anekdota. Um, no lubida, paso awor aki ta riba esei uh, Rhuggenaath ta, ta uh, beroep su mes, hè. No lubida ku ta un karta ku na momento ku MFK kabi gana, ku MFK a bisa um, Rhuggenaath den kuadro di promoshon di hende, di pone hendenan sentral na nan lugá, pa stòp ku um, um, tuma desishonnan, pasobra boso ta un gabinete dimishonario. Anto kiko ta pasa awor? Awor ku e problema i koga adentra, um, Rhuggenaath ta usa e preteksto, òf den su, den su kalidat di dimishonario, tende, bon bisa pa mi no touch, no mi touch nada, no mishi ku nada, ke mende kos i koga aki, mi ta pone den bo skochi pa abo sigui atendé. Anto e kos a para bira den un pais chikitu manera Kòrsou di shen piku mil hende, un diskushon ken mester atendé, esun sintá òf esun ku ta bin. Mi ke tende bo opinion over di e kos ei. Pasobra e kos ei a trese un preokupashon hopi grandi i un divishon den nos pais aktualmente. Sí, anto esei esei ta, bo a pone masha bon mes. Un gobièrnu ku no a sinta no por ta atendé. Awor ku parlamento t'ei, awor ku parlamento t'ei, podisé hurídikamente, pasobra wak kinan bo mester bo ekspertonan hurídiko pa konsehá bo den dje. Laga nos kabe pasa dor di esei, pero bo a pone un par di punto klave. Bo a pone E punto pero straño ku ku bo no a konekt'é ku e ocho e echo ku stratégikamente anto bo no sa komprondé dikon Rhuggenaath no ta bai parlamento lel a haña instrukshon di Hulanda keda dentro nan laga nos siña bos ta siña bo kon nos ta bon hunga e wega di skak mat akinan pa nos fe na salida tira MFK ku MVP mata den tiru paso nos sabi ku nan ta representá un un mayoria pa por kambia i start e proseso di kambia nos areglo di estado. Na mi tende boso punto di esei, anto mi ta busca poko awa. Mi ta hasi wanneer JJ, ta busca poko awa. Mirnas, Mirnas, abo. Ba, ba, ba pone hopi punto, anto e bitin pa busca kwa yo começar prome na dje. Ba prome en verdad, tan ten ku bo no tin un gabinete, bo no por haci nada, pero nos mester ta consciente ku no por nada ta usa e palabra toezegging. E palabra toezegging ta nifica ku tur lokual ku bai sosode, ya nos a buta bo palabra na dje. Mi ta referí awor aki na, na, na señora Moses. Moses a hasi un fayo grandi di primintí den, den, den sala di korte, manera mi a komprendé algu. I a base di loke a pasa ku Shahin El Hage, kende nunka mester a bai korte bai bisa pa e wòrdu um, Huramentá? Ta Staten, pero bo a mira ku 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 e wes no por hasi nada ku simplemente ba bisa esei, ba bisa esei dilanti mi, griffier a noté, de ke disi bo tin un besié. I Knops hurídikamente via di Hulanda tambe ta wak e puntonan ku e gobièrnu a hasi. No ta importá ku ta un gobièrnu saliente o e gobièrnu ku ta bai sinta. E toezicht Kontinuidat di gobernashon. E toezicht a wòrdu duná ku nos ta bai deliberá koho. I ta p'esei Knops ketu bai ta preshoná bisa, Tende aki, nos tin e punto aki, nos lo sigui deliberá de dje i mi ke pa bo tambe ser honesto di si bo no ke ban atendé ku koho, dia bo bin sinta, ora bo por bisa esei. Pero tanten ku esei no sosodé, nos tin ku keda palabrá over di lokual ku nos a palabrá. Nos no por kambia nada awor aki. I ta p'esei mi a e karta ku a sali poko prematuro. Tantu MFK i PNP mester a warda un tiki, hunga bobo, bisa hunga bobo i despues ora nan sinta, nan ta bisa tende ki nos ta gobierno awoki. Awoki Dat is het punt. Esei te punto, Winis. Juist. Esei te punto. Slapende honden moet je nooit wakker maken. Dan tabata asina ansha of mi sa, ora bo gana tambe bo bo tin hopi alegria den bo. Bo ke hasi masha, wak pueblo ke. No, bo mester ta un tiki humble, bo mester un tiki bescheiden. I pa despues bo mira bo táctica, bo táctica den goberná, bo táctica den maneha, pa bo mustra Hulanda, e wega ku bo santa un rei, mi tambe tin e do. Pero awor Awor, awor, un, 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 un punto. Tu pos bisa Hulanda, anto Hulanda ta bin tiki tiki detrás. Un punto. Na momento ku Raad van State a saka su, su uitspraak, ei tabata e momento, e doorbraak, ku nan mester a bisa, um, hallo, Knops, nos kier a papia. Kiko ta sosodé awor? Awor ku Knops ta yama nan pa bin papia, bosan ke papia, bosan ke uh, um, negoshá, awor bo ta bisa Knops bo no ta bini mas. Awor mi ta bisa, Um, abo mes a, a tira e stap pa acerca pa papia. Ta won ku ta bisa bin papia, bo ta bisa bo ta papia mas. Anto, bo sa, bo, bo mes ta hasi bo posishon poko swak, segun ami personalmente. No, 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 simplemente te sei tambe de caminda ku mi ta kana, i ta pensei mi ta bisa tambe gabinete. Ya, si Ruggenaath kega daña pestan ka mi sinta el hasi e kaba, bo no por hasi nada. Abo pa abo mester ta simplemente bisa, anto esei ta e estilo di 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 maneha. Op het juiste moment gaan we met elkaar spreken. Op het juiste moment gaan we in gesprek met elkaar. Zeker weten. No, no prome. No bin presionanos. I awaki, a pensei, bota mira den korant na kasali, oh, Cooper te bisa esaki, nos no mester di sende esaki, nos tende ki ta mas, ta mas, no, ta mas kandela so bo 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 ta sa di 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 trese. Bo tin ku keda keto, wak bo tin ku hasi tap. Mond dood. Juist. Nos no tin ku pede asuntu aki mas. Paso tur hende bin sali papia i awero tambe bo ta haña e e partidonan di oposishon nan ta bisa ya e parlamento ku a sinta e gobierno nobo debe sinta no ta hasiendo nada. Ta nos a duna e kos aki i ta nan mester sigui. No, era un tempu, un tempu pa konsientisá. Bo ta alle i, alle puntjes op de i, i despues nos ta ban duru. Nos ta papia muchu hopi. Nos ta papia asina tantu ku nos no sa ki nos ta papia. Hombre, hombre, Wines. Strategia ta un kos masha importante, anto sigur ora den e tipo kosnan aki e onderhandelingspositie ta. P'esei mi ta bisa nogmaals, nos mester konosé nos mes, nos mester konosé nos kontrapartido, pero tambe e posishon ku nos ta den. Juist, Anto, e esei ta un posishon. kos ku nos ta den un posishon, òf e pais Kòrsou ta den un posishon ku e no por eksigi, òf te ainda e no a mustra e den ku e no por eksigí mashá. Ta mekó ku bo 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 ta bai banko bai tuma un fiansa. Si mi tin riba mi kua spaarrekening un mion, anto mi ta buskando dos mion, mi tin un mi tin un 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 kos ku mi por onderhandel kuné. Sí, pero si mi tin 100 mil of ta 50 mil, mi tin menos posishon pa por onderhandel. Anto esei ta e kos ku nos ta kere, anto mi ta bira un kos ku tur respet pa e pueblo, pero anto esei ta krea e divishon pasobra hopi hende no kono, no tin konosementu di hopi kos, di e simpel kosnan, anto mi no ta bisa di e inhoudelijk politiek, Pero e tipi kosnan ke anto nos ta move man'e ola. Esun bisa A, nos ta bai ku A. Esun bisa B, nos ta bai ku B. Anto ei e kos ta ku nos tin ku sinta mira. Anto e konsientisashon, pasobra e ultimo tempunan aki, den ku tur respèt, mi ta mira sierto eks politikonan òf ya politikonan ku no a logra. ku ta den e programa ku tin ora ta mustra ku awor aki ku nan ta afó, nan sa tur kos, nan tin e Pió ku sabiduria, tur hende. pero mi ta puntra ora bo ta den, dikon bo no a usa e sabiduria ei? Anto e ora ei ta eskon mi ta bisa kita e strategia, anto e ora ei nos tin ku saka nos mes for di e equation pa wak ku e kiko e kos aki ta, ta un wega di e sistema, politica ta wòrdu hungá, manera ta eskon mane Meneer Meinder ta bisa hopi be, ta politica mi ta hunga, dus tur e boca grandi ku bo ta tin, tur e keme, dus e ora ta djis pa nep pa e politica, anto dus bo, mi tin puntra mi mes komo votadó, bo tabata meen lokual ku bo tabata meen lokual ku bo tabata bisa? Mi tin ku tuna bo na seria, anto e ta p'esei nos tin ku bai atrobe, kiko e kos aki ta? Ta politica pasobra nos sa ku, ami ta bisa hopi be e Rutte tin e e shaggy e shaggy doctrina, pasobra kiko shaggy ta bisa it wasn't me, te na ultimo ora nan no por saka nan mes e ora e ainda e ta bai buska rol pa wak kon pa suavisa e e e e landing, pero hopi betes kon ta p'esei nos no por a verwacht otro ku Knops ta bin den e posishon aki awor aki pa bisa otro. Pasobra esei, pasobra si nan kambia di posishon zomaar, des kon nan ta da da un dos tres ta meskos ku ku ora nan nan mester a bin bek na Ita pa duna sèn na Italia ku Spaña. Nan a keda riba no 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 te na ultimo des kon nan ta bira bira bira. Anto nunka nan lo no bisa bo nos ta fout. Nunka nan no lo atmití ta un kos nan nan a tuma un posishon robes. Semper nan tin ku buska otro kos. Anto si bo posishon no ta unu stabil, E ora nan ta kueba den. Anto esei ta e kos ku nos tin ku kuminsá mira. Ta p'esei nos no bai riba tur detayes, pero ami ta puntra mi mes hopi bia, kiko ta e situashon real, kiko nos por, kiko nos no por. Anto no keda bende e pueblo yen fantasia òf kosnan ku a lo largo lo por, pero si bo no tin e daadkracht pa por hasié i realmente guia e pueblo na e transishon, e kambio ku pueblo a vota p'e, E ora ei aki aki kuater aña of promé ke esei tambe lo bo va nan lo vaag bo wèg tambe atrobe. Sí, anto ora ei a straña mi, no sé aki trese den e programa, a straña mi ku den ora ku Knops a duna instrukshon na su ámtenarnan pa informá tur parlamentario ku a haña a drenta Tweede Kamer, vooral esnan nobo, pa konosé e Koninkrijksdossier ku su valkuilennan sin notulashon, ku niun hende no sali bisa nada. Awor e pregunta ta, e parlamentarionan ei tambe a bai tur esnan kandela manera Sylvana Simons, nan a bai eens kaba ku ta den direkshon aki ku nos mester primi awor aki tambe i lo karga nan oke anke nan ta dimisionario. Ami ta nos opinion riba esei. Kiko bo tin kuminsá na pensa no semper tabata meskos. Hulanda kiko bo hasi den Tweede Kamer hamas i nunka m'a tende un parlamentario bisa mi ta bai pa Kòrsou. Tende ki esun pipiti hende ku bisa esei Nan ta pasa riba dje mesora. Tabata tin hopi hende den Koninkrijkshagen. Bo ta kòrda temporada di di Pechtold mes. Masha hopi kos bo ta tende. Ta tin Anke Bijleveld. Ta tin masha hopi mes. Lubbers mes, e temporada di defuntu Lubbers komo minister-president, ku tabata gusta un un Kòrsou, un Antillas Holandes den temporada nai. Niun di nan no tin haber ku Kòrsou. Nan ta simplemente ora nan ta bin ta zon, zee en strand pa mustra e alegria nan ke. E rei real, koning ora nan bini ta simplemente ta nan pa bin gosa, hari, bali un tiki, yama dushi, kom ta bai i simplemente nan sa nada mas. Wines, no lubida, eh? No lubida. Ta kita bo palabra. De Eerste Kamer, e meneer a bisa ku su boka, uit horse mouth, el a bisa duidelijk. En Sandra di Kòrsou, en konosé Kòrsou nunka ni bai ni banda, ta bai ni Suriname ta keda. Ke men nan sa nada di Kòrsou. Anto loke ku meneer Knops bini kuné pa nan, esei nan ta tuma, pasobra ta makamba ònde mekaar, anto tur ta konfia otro. Kla, anto De esei koi mi ke pa nos realisa. Nos no ke siña i ke tu bai nos ta mustra asina tin debatesnan over di Antillas Hulandes, Kòrsou of otro paisnan manera el a wòrdu kambiá, nos ta lubidá ku wij staan helemaal alleen voor. No tin hende pa yuda nos. Hulanda ta mustra, no, Hulanda ta buska modo di hundi bo mas, anto pa bo bin pidi limosma na Hulanda. T'esei ta su trabou. Si e no por gana bo, si bo kuminsá rebeldiá, e tin ku para bo, tòg? E tin ku manda bo kouta bèk, terug in je hok. Esei ta sosodiendo. Ora di hunga polítika tambe ta e mesun polítikonan di Kòrsou ta hunga e hasi e problema pa nan pais mas grandi. Logai nan ta. Uní ban enfrentá Hulanda ku ta buska modo di di tumba nos, nos ketu bai ta aseptá. Un ruggenat ta bai aseptá un koho. Dis bisa ya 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 tuma tur kos, bin tuma over, basta nos keda sinta. No por, no por. Mi ta keda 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 i bisa mi ke pa e polítikonan òf e personanan ku por yuda Kòrsou ta nan mester presentá. I no simplemente nos riba un plataforma pa papia. Nos tin nos hendenan, pero nos sa muchu bon ora nos tei, ora nos bira wak patras, no tin niun hende pa karga nos. I si nan ta bisa, wèl, mihó mi keda safe, mi no ke mete. I Laga mi p'esei un com- laga mi kohe un comi- comentario aki riba nan. Mi un ke pasá polítiko opinion. a bira komo ya, si bo no tin trabou, bira polítiko numa. Anto esei a daña e puesto di polítiko. Ami ku e komentario, pasobra nos ta pone tur komentario. Michael Matthew ta bisa, Jammer ku e komentators aki ta skohe standpunt i mee aan de haal gaan. Graag analisa e ponenshanan en ves di trese bosnan wijshedennan dilanti. Ami kuminsá duna kiko ta e base dje programa akinan. Ningun programa di ningun komentator òf presentadó òf anfitrion ku ta deal ku problemanan mas profundo no ta objetivo. Mi kuminsá pone esei ku nada no ta objetivo. E ta un otro tipo di subjetividat ku ta basá riba loke ta pasando den komunidat, loke nos a analisá den Eerste Tweede Kamer i ku nos tin kurashi pa hasi pregunta anto buska kontesta pa esaki. Anto esei ta lokual ku nos a hasi den tur nos programanan. Antes de laster kos ku nos ta hasi ta ta purba moda di Met de wind mee waaien. Sí, i Absoluut niet. Ah, mi sigur ku no. I no lubida, ku tur esnan ku boka grandi, no? Ku mi ta invita pa e programanan akinan, inkluso esnan ku ta den den e app aki, ku mi ta bisa nan, ata mi number di telefòn, mi ta wòrdu pone aki, 6651402. Bini, mi ta chèk ken bo ta, Pasobra bo ta bin manda mama ku koba mama den tipo di programanan aki. Of bin hunga, bo ta bin hunga ròl di ta objetivo kaba ta un ide un ideologia bo ta bin bende. Mi ta trese bo den. Ata kinan, Harry Isenia tabata ta den den nos públiko. Terrence Busby tabata den nos públiko. Venus Piqueur a traha programa durante e periodo ku mi a biba 22 aña na Hulanda kuné ku ta riba nos YouTube. Ke desir Esei mi ta te de laatste kos ku nos ta hasi. P'esei nos ta hasi e preguntanan klave akinan. Ta p'esei nos ta bin ta hasi no un programa, varios programa ku ta kontinuashon. Okay. Pero Tico, yo no cansa bo mente. Tico, bo sa, mi tin un pregunta klave. Eh, eh, um, algo ku... No cansa bo mente, en verdad, pero ta bon pa Tico mustra tambe en en kiko e programa ta contené. Bon, analisá, nos opinion tambe ta konta. I si nos ta nos no nos ta kontra e otro tambe, komo panelista, nos por bisa otro. I ta ku argumento, argumento. I te sei, Sí, bo ta ña argumenta. pregunta, bon pa Tico analisá esei tambe. Sí, Eri, sigui. Tico, sí. Bo sa, Tico, mi tin ami, mi doló ku mi ta, ku, ku mi ta sintá kuné awor aki ta, ta e, e karta, e loke ku ta bisa den dje, ok, ta para tur sèn. Paso mi doló, bo mes sa, Tico, ami ta par, mi ta MFK, mi ta nuende, mi ta niun e partido nei. Mi ta pueblo di Kòrsou. Mi doló ta pa e pueblo. Esun ku a vota 19 di mart ku e pensamentu, mi ta tira mi voto, mi ta den pobresa, mi ta den problema finansiero, mi tin trabou, kos ta bai kambia. Kada dia di nobo e tin ku lanta tende mas hopi promesa mes di kosnan ku supuestamente bai sosodé, pero te ainda no ta tende nada. Awe ta lanta tende, sèn ta para. Kon ta bai sigui? Tin sèn pa e próksimo lunanan? E overbruggingsgeld e ta yega pa paga trahadornan? Ke men nos ta den un situashon kaminda nos mester ban wak, nos no komoda. Pasobra tres kuart di Kòrsou ta tur hende ku ta da vla saka vla. Esnan ku ta gana nan pan di kada dia tur dia. Anto si no tin sèn, si Hulanda para tur sèn, pero nos ta papia ku hende bini 5.8 bilyard pa buska otra kaminda, ku mi ta kere bo ta hañ'é den tres luna, kon ta bai sigui? Ami ta e pregunta nei mi ke papia di dje. No bo pone un pregunta einan, pero bo pone un bia kaba unda e daadkracht ta pa por implementá e plan B, pasobra kòrda bon, Knops ta militar. Kiko nan ta hasi ora nan ta sea ku ta gaña nan gaña riba Irak pa desgracia Saddam Hussein? Anto a drenta. Ki nan hasi? Bula bo tanki awanan, bula bo planta di elektrisidat, bula bo supply di kuminda pa e pueblo. sapateá e zet di Knops aki ta un zet pa pone e pueblo lanta para promé ku e gobièrnu aki sinta kontra e gobièrnu. Ke si bo pregunta ta E no ta logr'é. Pero e no ta logr'é. E no ta logr'é. No ta logr'é, sino. Sorry, sorry. Gami, gami bisa algo so. E no ta logr'é. Bo sa dikon e no ta logr'é? Pasobra e pueblo ta hopi di focus riba lokenan ku ta sosodiendo ku e dos partidonan aki. Wak ami, mi úniko, mi úniko dolor ta, Wieners, Busby, mi úniko dolor ta e, e, e hende den nesesidat. Konta kuné. E tin e ruimte pa warda, pasobra ya e ta wardando hopi kaba. Anto el a pone su konfiansa den un, un gabinete nobo, anto e tin ku sinta tende ta para sèn, kiko ta bai mas. Anto esei ta mi doló. Kon ta sigui? Sa si Winas ta bai promé? Sí, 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 ta esei ta problema di nos tur. Asina bo tin hamber, bo no tin ku nes ta ken ta Juist. ayuda bo. Bo ta tuma tur Juist. kos. Knops Sun ta bin esei. koho, ta rabir, ta chines, kiko ta tersen, ta tersen nan. Juist, esei mi tin ku kome, mi tin ku duna mi yunan koi kome, i esei ta sosodé. E ta un strategia, bo mesa, hopi baho, pero esei tambe ta politica. Esei ta politica pa mustra bo, nos ta pasa bo voorbij. Si bo no ke bini djaki, anto p'esei mi ta bisa un dicho di antes, na pia dje yunan ta kue e mama. Ta p'esei e mama ku nos ta, nos ta hopi fuerte, nun hende no ta bin tene lantá banda di nos, pero bo bai banda di yunan na un mangel, e si ta tuma, ata e shon ta bon, e shon a duna mi un mangel. I esei nos ta aseptá. Esei nos ta aseptá i esei ta pasando. Ora No bo tin sende hamber, nan, esun ku duna bo kuminda, ta ei bo ta bai pa dje. No sende nan promé ku bo sigui. No sende nan no, no, ku, ku ta sigui nos, no tene bobo tampoko, eh. Tene un sugerensia aki. Mi pregunta Tico Papikeur, dikon no ta bin un referendum en sako di koho? Esei lo por ta un strategia pasobra parlamento ta sintá, subi, pone un, un referendum mesora pro of kontra di koho. Es, esei ta al, algu tur kos por. Pero awor nos, nos no mester lubidá, no ta tur kos ta referendum, referendum, referendum. Pueblo a duna su skoho. Pueblo a skohe pa MFK i PNP. Nos tin ku tuma esei. I pueblo a duna nan e mandato pa bai goberná i nan a bisa for trempan nan ta nan ke renegoshá. Ke men esei kaba ta duna bo e kaminda pa a duna e bon eskoho i awor ki ta e gobièrnu ku tin di bai sinta esei tin ku sigui kana e kaminda. Si no bo ta bole bai tuma un referèndum ku ya e pueblo a vota pa algu algu asina kaba. Ke men mi ta ñe awor ki un referèndum no ta oportuno. Laga e gabinete ku tin ku bai sinta mustra e pueblo ku loke nan a palabrá òf ta loke nan a bisa i loke nan a primintí e pueblo ta esei bo tin ku sigui kana e kaminda. I asina ei bo ta ña bo ku e pueblo bo tras. Loke bo bisa bo tin di hasi i loke bo a hasi i ta bai hasi ta lokual ku bo a bisa. Asina ei mi ta mira. Pero e pregunta ta si un referendum ta cambia algo, pasobra ta, ta nos tin un disputa awor que no ta nos cu nos, ta Hulanda, of ja, parti di nos, pero ta Hulanda cu gobierno di Kòrsou. Dus e ora ei nan a posiciona nan mes caba. Dus manera señor Wieners ta bisa, ta ora nan sinta e ora ei nan tin cu bai demostra, pasobra hopi be nos a bisa kiko nos a bai hasi, pero pa mi hopi importante ta kon mi ta bai hasi. Anto un guera kantá, bo ta pèrdè, dus mester duna e tempu, e stapnan pa bai tuma lugá, pero es honestidad atrobe, anto mi ta kere es kon ku ta p'esei tin ora nos tin puntra, af ami ta puntra mi mes, si inderdaad ku, anto mi ta bisa mi ta skohe par òf e strategia di Ruggenaath, pero si inderdaad e sistema ta pone ku Nos por sapateá, pero par ta mira ku ey tes ku uiteindelijk tesey ta e kaminda ku lo bai kana, dus yo nos ta nos ta baha kason, nos ta dun mei, òf inderdaad e sapateamentu lo bai hiba nos na algu, pasobra e ora ey nos mester por kondusí i wanta e sla, pasobra esey ta e kos ku ora nos tin nesesidat, ora hende tin nesesidat, nan ta bende nan dignidat, e e e e tur e boka grandi ku nos por tin ora nos ta den bon posishon, Pero ora situacion cambia den bida, bo ta capaz di pa bo logra na un pan of bo tin cu bo duna bo yunan di come of pa bo mes un arogancia pa mi subi n'e nivel atrobe caminda un dia mi tabata, mi ta bende mi patria, mi ta bende tur cos. Anto esey ta e cos cu nos ta wak, e motivacion di e ser humano, nos politiconan y nos mes tambe pasobra e politiconan ta representa nos, pero ora nos nan por para pa algo, pero na momento cu yega e momento di e campana, nan ta bisa, abo si ta. kobra bo 12.000 pa luna, abo si tin bo tur bo fasilidatnan, pero ami no tin. Dus si mi ta p'esei hopi di nan ta stens i mi ta kere gobièrnu i Knops tambe ta stens riba e gruponan ku a lo largo lo bisa ku si, pero dus ku no, bosnan bai tòg e otro kaminda pasobra nos mester di pan, nos mester di ta kon Anthony Godett a bisa lema antes aya, dus kon ku pan riba mesa, dus kon ku uiteindelijk ora barika ta bashí, mi kuentanan mi no tin niun kaminda mas, mi ta bisa bo mayoria lo bisa bo duma. A no ser, a no ser ku nos a yega na e kaminda ku nos the way e kaminda di no return ta nifiká kaminda ku e pueblo ta bisa te aki nos ta willing pa sufri hamber pone nos pa pasobra ban wak e otro punto ki ta pasa si bisa e knops ho nos no ta bai e kaminda ei para tur lokual ku bo tin di para nos lo no por paga nada kiko ta e konsekuensia ku Hulanda ta bati nos bankrut anto tuma e over 100%? Awor Tico, Tico, mi ke pa nos ban un stap verder, mi ke tende boso tur su opinion. E koho riba su mes e investeringspakket ei um, por ta haña riba su mes den e situashon ku Kòrsou ta awor aki, ku mester invershon, inyekshon finansiero, bo ta haña e koho riba su mes um, un pakete asina malu ku nos tin ku um, bringa kontra nos mes? Bon ta kere ku bo tin um, ruimte pa negoshá si nos no di akuerdo pa e tres makambanan si esei ta e problema, bin sinta riba nos kabes pa buska un otro konstrukshon òf so. Pero djis pensando riba nos situashon finansiero sin covid mes nos tabata den un buraku, ke covid ta bay nos ta drenta un buraki seru bay abou. Anto a yega momento pa nos schakel mas lihe posibel. Kiko ta boso opinion over di e kos aki? E coho riba su mes e contenido pa reestructura gobernacion, enseñansa, economia, loke debe ser, ta algo masha masha bon mes. E problema di coho ta e personanan cu ta bin riba gobierno o ta ban di gobierno y por schaakmat gobierno y ta nan ta bay controla gobierno. Esey ta e problema. Bo no ta bin cu Hulandes bin goberna ey. E Esei mi ta di akuerdo. Pero por, por, por negoshia toch? Por, por, por negoshia toch? Ta esei, ta esei MFK ku, esei MFK ku MVP kier a habri kaminda pa por, meskos ku Raad van State bisa, si bo haña instrukshon ku bon por krea un kontrol for di Hulanda di e pais outónomo einan, ta p'esei mi ta bisa ta riba esei e diskushon mester ta ta. Anto e komunikashon mester a sali bisa esei mesora. Direkto. Pero el a sali bisa un kantidat di otro kos ku lo ta bay hiba einan pero ku Knops ta us'ele pa brua tera. Paso e kos mas mas klave no ta bisa. No ta bisa ey tene aki bon por krea e kos manera bo ta bisa. E forma ei, Raad van State na desaprobá, fulano a desaprobá, Eerste Kamer a desaprobá, bo ta eskalando kos, ban pa un forma des di des deskalashon. Anto ke ta pasa ta ku hopi bia nos ta sali skibi pero nos no ke wega e skak bon bon. Anto ora ya e hulandes ta kana geschreven ta geschreven, anto riba esei e ta interpretá e hulandes ku ta bo papiamentu. E ta interpreté na su manera kon e hulandes si ta. Pero e invershonnan, kiko eseinan lo nifiká pa nos a largo plaso? Ta invershon den solamente e pais i ekonomia òf tambe den nos hendenan? Esun di di enseñansa ei, kiko ta nos a invertí tambe atrobe den un enseñansa estilo bieu ku na kaba asta aki na Hulanda e enseñansa ku tin no ta funshoná. Dus e e e kos e prinsipal ta kiko tur e sèn por lora, pero pa ken e sèn ta bai lora? E ta bai lora atrobe ku sierto gruponan ku ta haña lugánan, terenonan, etcetera, anto mi no ta kontra. Mi ta bisa si e invershon ei ta trese benefisio a lo largo pa un grupo grandi den nos komunidat, ku nan lo duna nan trabou, pero tambe prepará nan estudionan, no duna nan trabou di bellboy, etcetera, schoonmaker, sho, pero tambe di management ku tambe e kapasidat, e nivel di bida, pero e e enseñansa tambe ta desaroyá nos hendenan no solamente a nivel di senso, pero tambe e locual tin den bo, cu bo cognitividad, bo, bo ser ta engrandece cu tambe lo bay beneficia bo tambe den bo salario. Pero nos tin un creencia cu hopi di nos hende ta salario ta e cos, pero Bo tin ku desaroyá, o ta p'esei aki na Hulanda hopi hopi tempu ta eskol nan ta bisa bo na hopi trabou tin sierto cursusnan bo tin ku sigui. Kada be bo tin ku desaroyá sierto fieldnan di trabou ainda pasobra e ora ta ke bo ta keda up to date den sierto kosnan. Dus e ora esei ta trese benefisio finansiero tambe pa bo. Pero si e invershonnan ei ta nifiká solamente ku ta Ta yen vakantiehuis ta bin atrobe. Manera sali awor aki ta masal nan ta boek pa Aruba ku Kòrsou awor aki ku a duna a oké pa ba biaha atrobe. Dus kon bo ta mira atrobe ku nos ta preparando tur kos paso pa añosnan largu ka bai banda abou tin hopi dje lugarnan a wòrdu traha ku ta vakantiehuis banda riba si Penstraat tur e lugarnan pero ki benefisio tres, kuater, e 50, 60% ku ta biba riba nivel di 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 pobresa òf bou di nivel di pobresa tin den esaki pa nan por upgrade ku aki ratu ku ta nos ta baha e nivel ei anto bo ta mira e e ekonomia dje pais ta krese mes ku e hende ta krese mes pareu na e ekonomia. Sí, anto bo a pone un punto klave einan. Laga mi pone e e punto klave ku bo a pone ta Eerste Kamer ta preokupá pa e armuda, Tweede Kamer ta preokupá pa e armuda, no pa motibu dje armuda, pa motibu dje imágen negativo ku esei tin ariba Hulanda komo kolonisador. Ke desir di e punto klave ta dikon ñue no sali pa hasi e koho transparente pa mira kon nos bienestar ta bai padilanti, kon si antes tabata e polítiko ku e minister ta trese un inversionista den haña un apartamento aki of tantu dia den hotel, anto dun'é tur nos konan, anto bo ta bisa no, e erfpacht si e ta diesinku florin, nos no ta bai shete florin of dos setenta i sinku pa seta bo amigo, pasobra ta nos kos. Anto ora bo sinti wak kon nos ta hasi koni di manera ku nos ta usa loke ta di nos ku ta plaka di pueblo pa invertí pa pueblo no ser será afó. No lubidá ku ta i kabi krea un bubbel pa pasaheronan di krusero kaminda ni punda otra banda, ni taksista, ni sightseeingnan, solamente table tours, ni tampoko por bai den e área di sekuaria mas ora ku e barku t'ei. Kon nos ta ban hasi kos? Nos ta ban krea un pais kaminda e yu Kòrsou ta partisipá òf ta mantene e yu Kòrsou afó? Pero no e nesesari splika tampoko esei. Ke desir di Tin tiki criterio pa bo bisa, e bo, dame rato. Si tin tu tanto bentaha asina nan, anto. Tico, bo sa unda nos tin ku kuminsá? Um, a yega momento, pasobra hopi bia nos ta papia over di e kolonisador ku ta Hulanda, pero bo sa kiko ta tristu, um, Tico? Den nos pais mes, nos mes ku nos mes ta bezig ta kolonisá otro sin nos mes sa. Años tras di años. I bo ta mir'é bèk den bo sosiedat, mira Jan Tier, mira Jan Sofat, mira un seri kandela, ke men bo ta mira ku nos mes ku nos mes ta ta bezig ta tene otro bou, ta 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 forma tweederangsburger entre nos mes. Haló wey. No ku makamba ku makamba ku Kòrsou, pero nos mes ku nos mes. Unidat na Kòrsou ta fer te suka. I ta esei e makamba ta probechá drenta den nos. Dikon? Pasobra e sa ku nos mes ku nos mes hamas i nunka por uni. Pero mira pira ma. Boneiru to. Boneiru a sosodé. Nos nos ta mira loke ta sosodiendo. Tòg nos no ta kue kurpa. Kue kurpa. E kosnan ta sucediendo. Cada vez mi ta bisa mi esposo, Hulanda ta mane caimana bo kiriwe, ta laga bo hasi bo kosnan gato, duna bo, despues ta pap, bo no tin nada mas. E mes ta drenta, ta bo ta bi porta pa Hulanda. Bo ta bi porta pa Hulanda, e ta drenta bo kas, ku bo kas asi di dje. I nos no ke kue kurpa ke kosnan. Loke ta pasando, eh, nos bo no sa na ora bo yega einan, bo kier sa ku bo ta bai Boneiru, einan bo ta yega gewoon Delft ba yega, of bo ta yega gewoon Voorschoten. Tur hendenan no sa. I esei ke tu bai Kòrsou ta hasiendo meskos. Manera bo ta bisa tur lokal ku nan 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 ta desaroyá, ta makamba nan ta bini, ta p'esei bo tin ku tene ki dou koho, hamas i nunka bo tin ku bisa, paso ta bin un zelfbestuursorgaan di makamba i nan ta kue nan mes hendenan buta ei. Gobièrnunan ta schaakmat, buta un manda, anto ei nan ta kontrolá, nan ta sigui djaya banda hasi tur kos di nan. Bo ta uitgespeeld. I no ta un kaso di e kos aki ta wor nos ta sa. Ta un kos hopi tempu nos ta mira e ta sosodé. Nos tabatin, nos mester keda menshoná e palabra kolonialismo. Bo ta hasié en grande pa tur nan mira, Hulanda ta bin, anto e interne kolonialismo ta sosodiendo. Nan ta bin un tur kos. bo tereno, kumpra Aqualectra, kumpra bo refineria, kabe ta bira di nan. Anto bo no tin nada mas. Ta p'esei na Kòrsou nan ta buta Albert Heijn. Ki mishi aki na Hulanda bini un Chiku Cha snack? Ki mishi bini un Alvis? Bo no ta hañ'é tòg? Pero makamba si ta kue tur kos djaki, ma pa nan bai bende nan pindakas aya. Nan ta kue nos zonnepanelennan, nos solo hasi di nan. Nan ta kue nos, nos sentebibu hasi di nan. Ki falta nos anto? Awor ken a duna nan e oportunidat, Wiebes? Ken a duna nan e oportunidat? Nos mes a habri porta. Nos ta habri porta. Nos mes ku nos mes ta bringa otro laga e makamba pasa meimei sigui bai. Anto esei ta e punto, esei ta e punto pa mi, señor Henry, ku masha bon bo ta ilustrá ku ta eskon ku ta hopi be nos por bai riba otro, pero kiko mi ròl ta den henter e situashon? Pasobra hopi lo bisa bo, si, pero mira Bonaire, ata nan a progresá ekonomikamente, anto nan ta bai trae ku e diskushon fa si, pero si bo papia ku e bonerianonan, deskon nan ta bisa bo, mira nos tin trabou, etsetera, pero si bo papia ku e grandinan, nan lo bisa bo ku Ey, mira, hopi nos no tin casi nos mesun identidad mas. Y tin lo bisa bo, si, pero kico ta identidad? Basta bo ta financieramente, pero hopi dje boneriano no a bay vooruit financieramente. Siman pasa segun mi un hende pone cuenti e Antillas, pasobra hopi hende tin e ilusion, segun mi a trobe e Antillas bieu. Ami ta bisa cu nos por traha hunto Kada un riba su pia, pero ki ki mishon nos tin? Anto esei ta masha bon punto, nos a bisa na Kòrsou atrobe, ta nos mes ta kibra otro, pero ki si nos koe un gezamenlijk mishon, si bo mira e hulandesnan atrobe, lokual Tico ta bisa, kiko nan a puntra den Tweede Kamer? Nan ta papia kuenti, si, pobresa, etcetera, pero ora yega momento ta solamente papia, ta papel, pero nan no ta aktua pasobra ora nan tin ku traha lei òf nan tin ku vota, nan ta vota pa lokual ta benefisiá nan i nan no tin interes òf ta poko tin interes i kurason ku e pueblonan pasobra nan a invertí tempu pa konosé e islanan i nan hendenan i nan no ta mira e islanan i nan hendenan komo un propiedat parti di Hulanda ku ta kansa nos, pero ora yega momento nos ta grijp in, nos ta hasi lokual nos ke. Anto esei ta e relashon. Anto apesar ora nan bin, nan ta bin ku nan mesun hendenan, pero nan no tin relashon ku nan no ta buska promé pa krea relashon ku e hendenan, pa siña konosé e hendenan. Bai Mambo Beach, mira tur lokual nan a krea ta pa nan mes, ta nos ta bai meng nos mes den nan, pero kuantu di nan ta bai meng no den nos kosnan? E tambúnan ku e snacknan ku ántes ta bati ku kiko kuantu di nan ka bin biba den e bario nei a hasi problema pa stòp e kosnan ei? Pasobra pa nan, pa nan por tin nan bum bum bum, pero esei ta leuk pa nan. Pero ora nos tin nos bam bam bam, nan ta bisa bo, no, e koi ta bleki, nan ta kansa nan kabes. Dus bo ta mira ya kaba, hopi, si, ami ta bisa, mi no ta bai tempu di katibu, pero bai tempu di Nelson Mandela, Zuid Afrika. Ta p'esei nos tin ku, nos ta hopi be riba nos mes, pero mira kon e paisnan aki, Alemania, Hulanda, etcetera, den sierto paisnan, 20, 30, of un mei siglo pasá, kon nan a kolonisá, kon nan a trata i te ainda efekto nan ta di pobresa ta riba e e paisnan ku nan a nan a tacha. Sí, mi tin un pregunta, mi tin un pregunta. Nos ta balotá nos hendenan hopi bia. Pek Pisas e tiki bia ku el a sali papia el a bisa lo siguiente, Shonnan, keda trankil, lo bai tin basta komoshon ku nan ta bai krea pa kohe bo spiritu òf saka bo fe balansa. El haña rason? Bo ya, mi ta mi ta mira e dubbel si. E tin tur rason, paso no lubida, ora ke tambe ta den oposishon, nan tambe hasi mesun kos. I mean, e tin ku verwagt mesun kos bèk, ta politika. Pero mi ta kere komoshon di mas grandi ku a ser orkestrá ta bini di nan partido mes. No lubida esei. Anto ami lo rekomendá señor Pisas na e momento aki sintá kaminda mi ta aki, e kuminsá papia ku su sekundante, señor Cooper, pasobra señor Cooper a ta bezig lo ta ondersneeuw señor Pisas masha dia. Tiene asta lubida ku ta Pisas ta prome mini, lo bira prome minister. E Pero e kòrda, hou su mes bezig ku e kos ei. Kòrda 20 di mart, e djasabes despues di elekshon, nos a sinta, nos a palabrá aki, òf nos a papia tambe, ora Pisas a sali anochi bisa ku si, awor aki nos ta bai papia ku Hulanda. Dus e ora nos ta bai sali pa wak, dus e ora e e tambe a kuminsá e esei, dus el a pone un statement ei, anto por ta nos por komprondé ku sí e diálogo kompará ku e situashon dje momente, pero e sekundante tambe, anto de laatste un hende a bisa sí, pero ora keda ketu tur hende a punta pero no ta bin informashon, pero manera Tico a bisa e strategia, e e e public relations, kon bo ta komuniká, e honestidat di lokual mi ta, tur e kos ei ta sentral pa por yuda, pasobra anto mi ta bisa a lo largo sí. Yega e momento pa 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 e pueblo ba ku a vota pa bo karga bo si bo disidí di bai nos ta bai recht door zee nos no ta bai tras di Hulanda pero nos ta bai buska nos kaminda e ora ei mi ta bisa e politikonan kuminsá pensa pa baha bosnan salario pone na igual na minimum loon e ora ei ku e pueblo lo mira ku e bosnan ta komprondé i bosnan ta sinti lokual nos a sinti i e ora ei nos ta dispuesto pa bai boso tras. Sí, na pero ami kòrda bon wak. Wak no Tico wak. Mi ke splika algu si wak. Mi ta konsidera Cooper un tremendo politiko. Pasobra ta un hòmber ku know how, su sa su loke ta papia, e ta dominante, pero esei ta peliger tambe pa un lider di partido. Anto ami, esei ta ami su opinion, konosiendo e e puntonan positivo di Cooper ei, lo mi a usa e presidente di partido pa bira e spokesman di e partido, pa no tin e e E wrijven entre e unu ku e dos. Ami ta si mi tin miedu di dje. Sí, p'esei mi ta ripití e pregunta. Mi ta ripití e pregunta pasobra ami sí a haña e statement di e próksimo promé minister Gilmar Pik Pisas klave. E di No, e Shonan ta klave, e ta klave. ta un kantidat di kos ta bay sali, un kantidat di strategia ku Hulanda ta yuda marka di esaki. Anto den strategia ami ta bay wek den pasado. A silensia Helmin Wiels tambe, ku e no t'e awe. Hulanda a hunga su rol den esaki, sea kualkier sea esei, pasobra nan a laba nan mama den Poncio Pilato ku bo no por mira nan vingerafdruk den dje. E punto ta, nos tin di tene kuenta ku den partido mes ta bisa nos mester ta kouteloso paso e broyonan aki lo sali di nan mes i e eks paristanan hendenan ku ya mi sa ku ta para of ta pena ta paso ta pena paga nan sèn pa nan traha komo periodista i informá pueblo mesora sali publiká Publica cu, hey, Knops a coe nos fe base. Ami si no ta kere cu Knops a coe ningun hende fe base ainda. E punto ta, con ta bay haci e cosnan di manera cu nos, no lubida, nos ta papia papia hulandes. Nos razonamento ta completamente otro fe dje hulandes. Ora bo ta sinta trae bo computer, no, bo bisa e hulandes, Mijn geheugen is wòrdu, tu bisa bo ta muchu na psikiater. Pasobra no por saka e som ku ta di bo computer bo ta papia. Djis pa mi duna bo un ehèmpel. Nos idioma ta permití nos plak kos. Bo ta bisa A pasobra bo ta konekt'é ku B ku C. E hulandes no. Ora bo bisa A ta A bo a bisa. Anto riba e A e ta p'esei, ta p'esei nos ta bai pone un hulandes minister plenipotenciario? Ya sei. Aló, we. Ya. Pero Tico, e ora con fuerte e muralla, e Va queda muralla. quieto. Na paso waki, tin cosnan cu mi no sa y mi no ta Mi tampoco, mi tampoco. Mi no sa, no ta interesa pa sa. Con fuerte ora e, e muralla cu na trata pa wanta e broyonan cu ta bin E flechanan, e e balanan di kandela ku ta ta manda riba nan, pa kon fuerte ki di ki kaliber e muraya ei ta pa wanta nan òf pa in ieder geval manera si nos ta mirando e último dianan aki na Gaza, Israel tin mane e Iron Dome bo ta mira e koi ta basha yen bala un par ta pasa dor pero bo mester tin un un muraya hopi diki pa por wanta sierto kosnan. Bo ta un baina, bo sa. Eh, maar Ernie, eh, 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 hallo. O sea, pa colmo, un amigo di mi, ma papi ku un amigo di Boneiru. Ma, ma, ma pa, pa hopi trabalho na Boneiru, o sea, hasta de enseñanza, ta makamba so na buta, makamba so na buta. Sí, Ele mi bisa, sa, mi sa. mi di kuné, ma bise, mi tambe ke aplicar pa bai traha na Boneiru. Ma bisa sa ku ma check tur e, e school, ta un solo school tin, eh? Um, scholengemeenschap Bonaire. Schoolgemeenschap Bonaire, sí. E di mi di ta makamba so tin. E di ku mi piker, bo no mester keda sin apliká. Bisa nan simplemente bo tambe ta makamba. Ba sinta den solo i bira opi mas skur. Esei ta problema. Bo bisa mi ta anekdota na mi tambe ta makamba. Pero e solo ku nos tin a buta mi bira mas skur. I esei ta di nos pensa ku nos no por, nos ke hasié. Pero un ta esei so. Makamba no ta buska nos, makamba nos konosé nos. Vriendenkring no ta aya na Kòrsou. Vriendenkring unda ku nan bai, nan ta manda yam'é di Hulanda. Van der Valk komo hotelero, hopi tempu pasá, ta manda buska su stazjèrnan for di Hulanda. Nan ta ku esnan yu di Kòrsou. No, ta esei ta, no ta nos ku nos ta bringa nos so, pero nos ta duna Hulanda mas poder pa yuda bringa e hendenan. Pero e kos ta malu? Di un banda tin un kos bon di paso ki imagen, anto esei ta kos ku nos tin psikológikamente, ki imagen i representashon mi ke. Ta p'esei bo ta mira ta eskon, ki dia nos, ki dia Hulanda lo tin un un hende, un minister president di koló? Pa awor aki, tanten ku mayoria ta e imagen ei nan tin, T'esei la no usa. Anto esei ta koku nos tin kompro e strategia ku ku ta di un banda nos por mira di e banda robes, Sí, pero ta pero, pero Van der Valk nos sí, tin nos sí a doorbrak e kos ei. Nos sí a pone un minister hulandes den e gabinete aki. Sí, bon. Nos a bawa aki Bueno, nos ta efecto. bin back otro siman. Nos ta bin back. Esei ta, esei ta otro strategia. Pero bon, Nos a- e punto importante ta, Ban concluí. Ami concluí asina ki nana arriba cierto. Tico, bota juega, vos, ah? No, abo tu vaina. Anto, era poner mi corda, que era Francisco Scott. Anto mi ta firme. Dr. Anders R. W. Knops. Anto mi ta firme. Staatssecretaris Binnenlandse Zaken. Pero ta un militar eta, un militar. El a tira awor aki un bom pa e rementá partido MFK, MFP, otro. Pero bo ta corda, nos a conversa aki dentro, nos a bisa, e, e punto clave di e gobierno nobo ta traha hunto cu pueblo. Cada stap hunto cu pueblo. No bira arrogante. No Na hari, pueblo. hari, hari periodistanan. Mane dia Ramon Chong a sinta. Kiko ke periodista bis'é? E no ke kontest'é, anto e ta ari pasobra ke me mi ta pompá so mi ta na bo kouda, anto ta ora mi bai papia bo ta sa. Bo no tin mester dje koi, bo mester antagonisá ningun periodista awor-aki pasobra tin un kantidat di problema ku ta bin ku bo tin mester di tur hende pa bo por yuda kara. Ta nifiká laga nos no bai hunga e weginan. Ata ami wende ta puntra mi, Bel Cooper, Ya pasá nos a tene programa. Cooper, Javier, tur ta den reces. Como ta spera wou ku nan drenta, nan ta bira aktivo bek. Voorlopig nan no ta asesibel pa bin den ba mas profundo. So, aki dentro si nos ta puntra bo ko ku manera mester ta asi. Si bo ta papia di mas, si bo no ta papia di menos, kiko ta e strategia, kiko ta bo plan B? Tur hende ta puntra bo, kiko ta bo plan B? Pasobra. Ami sa di dje, ami sa, mi por daba un tip? Dame un tip. Bo ke tende? Ki bo tin penshun? Kiko bo tin penshun? Abo. Nan ta kita 15% mas fe mi. A ver si, a ver si. Wak bon, so bo pensioenfonds ta bai den kai gobierno. Sí, pero wak, no, no olvida, entonces es un tema que nos tiene ben papia riba dje, ku finalmente tin un Un investigashon andando ku mayoria dje pensioenfondsnan a mal invertí. Anto dor di ku nan a mal invertí ariba sierto momento nan ta ser sakudí, anto bou di e kapa di koho aki, anto ku un par di kambionan mas ku lo tuma lugar riba nivel mundial, lo bula e lo trese notisia, meskos ku e bankonan a bula, lo bula e pensioenfonds ei ta nifiká ku esnan ku ta den pensioen ta bira meskos ku esnan ku awor a pèrdè trabou ku ta un pakete di kumida nan mester. Awor ami ta na tip, e pensioenfonds ta invertí in het buitenland, e pensioenfonds ta invertí den e gobièrnu, ta bai bira e e e balansa den e gobièrnunan, e komo bono, si. Mi ta kere esei ta e plan B, esei ta mi Esei ta mi pensamentu. Anto nan tin sen, esei si. Sí, nan tin sen. Pero ku, si nan duna gobierno ku bo pensioen ta sigurá despues, si kin sa. Ta pensei no, pero ora nan mester bai tambe ku pensionadonan, pa pensionadonan duna nan. Sí, duna nan voorkeur, sigur, duna, sí, pa, pa, sí. E kon nan por keda kana manera nan ta. Ker disi Oya, ami ta bisa pa pa skapa pais, pa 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 kita kita pobresa, ami lo no worry pa kita algu di mi penshun pa yuda. Mi ta kere si nos tur pensa asina, wak dado momento nos mester yuda nos mes tiko. Si nos ta bisa nos ta kontra koho, tur hende vota kontra koho, Kòrsou no ke koho. Nos tur mester hasi esfuerso. Kada hende mester draag nan steentje bij. Anto. No, anto no, bo a bisa un punto clave pasobra pa duna hulandesnan nos teritorio, anto laga APC tuma e edificio ku e teritorio di, paso a lo menos nan e por comercialis'é mas mihó, anto e tin un balor kaminda e politico por drenta bisa, ey, mi tin un proyecto di turismo akinan of di hotel akinan, eigenlijk el a negocia meskos ku Pechtold kaba un apartment di dje of tantu dia di vakantie gratis den dje, anto ku esei ta wele pa bende tur interes di Kòrsou. Loke nos falta hendenan íntegro, kooperativismo, ke bo di kooperativismo? Ata Johnny Tua hete kinanan, ke bo di kooperativismo? Poder bèk na e diferente barionan, anto organisá nan. Nos tin di mira kiko ta e programa di gobernashon ku no ta sufisiente pa splika bo kon bo ta bai saka e pueblo aki padilanti konkretamente. Duna e toolsnan, duna e pueblo toolsnan, si bo abo komo instansha no por yuda nan, duna e pueblo toolsnan pa nan mes por yuda nan kurpa enkaminá e proseso di sali for di nan pobresa. Tambe ta un tremendo idea. Tin ku bo sa mi ta desviá fe bo tema, pero ayera nos a a a mira algu nobo ta pasando na Hulanda aki. Nan ta me kooperativa tambe, sali woningbouw, pero di e hendenan mes ta forma e, e cooperativa di woningbouw door di kumpra e kasnan, um, huurnan, paga e, e, e hipoteek bek. Un kos tremendo. Bo sa, Laga mi splika un kos. Laga mi splika un kos. Na Hulanda, ban kas bek, ten bo propio kas, Ami, Maggie Marshall, riba un plan ku Helmin Wiels lo kier a bin kuné, ku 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 Wirnes Piqueur. Ku Wirnes Piqueur, laga. Ku nos a harma esei. Pero ya, nos a kana diesinku aña dilanti Kòrsou. Ke si ku otro palabra nos a bisa, sea ta sinku aña, dies aña òf binti òf bintisinku aña bo ta keda na Hulanda, nos ta krea e oportunidat pa for di awor bo ta drenta den e E e e sparmentu den bo mes fondo ku ta Pa bo kompra ta bo di bo kas. Anto Wow, ku wow, un wow. ku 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 150 promé invershon por a traha e 150 kasnan ku ya kaba hendenan ta doño di dje ke kas mes ta kuminsá paga. Anto segun ke kas ta kuminsá paga e NZ ei ta permití bo sigui habri Wow. sistematikamente sin sin Anto di anto komo sa no sigui e plan ei Tico? Paso, bo, ami ta politico, politico no, Helmin Wilson bai un otro direccion, e esun di dje tampoco no a cana, finalmente ya, so Wow. be it. Pero e plan ta riba mesa keto bai, ta un plan ka Bon duna pueblo idea. soberano, pero pueblo Después soberano Tico tei. bai Kòrsou, laga mi so na Hulanda. Laga bo so, si. Maggie Marshall ta cubo, Maggie Marshall, Maggie Marshall ta hunto cubo. Tin, tin, tin pensamentonan, Jerry, cu otro palabra, mescos cu bo ta spar na banco, cu ta na bo 0.05 interes, bo ta hinka bo sèn den un fondo. En bes di bo Sigur. un lijfrente premie of wat premie, como a splika boso bia, di mi 100%, 20% so maña paso belasting a cambia, eh, gobierno a cambia regla, ma perde 70%, anto no laga ñuende bisa bo ku bo no ta belastingplichtig dos kaminda. Paso ma paga na Hulanda i akinan. I ma perde Ay, jo, berdad? Sí, ma perde 75 75 mil euro den tiro. Sí, pero to hopi sèn bata aki balan tambe no Tico. Sí, ta posible. No, pero el punto ta, ku ta pa mi oude dagennan. Bo comprende? Pero ta problema, paso nada, penador nunca ta pena semper. E punto Amen, ta, amen. ku tin pensamentonan kon pa harma kos na otro, pa bula FKP ku no ke krea e kas ei, ku bula krea Hombre. barionan, barionan pa Hendenan ka kabi studia ku ta bin nan so, hendenan ku ta bin kasá ku nan yu. Anto e hendenan ku sabi ku aki binti aña nan tei, nan kas ta kla fe aki sinku aña pasobra nan drenta den e pool ei, pero e kas mes ta paga su mes. Ke si ora nan bini, nan ta hypotheekvrij. Ke desir, e pensamentu ei nos usa. P'esei mi ta Anto pone te san pa verhuur hasta. Anto no, anto no, anto un pool, meskos ku bo tin den hotel, ku bo ta kumpra un apartamento, anto nan ta huur e pa bo, anto e kas ei tambe ta wòrdu di huur, di manera un woningstichting ta huur e apartamento ni pa bo, mantené pa bo, bo ta paga un fee. Pero finalmente bo ta doño di bo kas, bo por kai bèk riba e kas einan, bo ta mas sigur, anto pasobra bo tin e onderpand ei, podisé bo por disidí ku esei komo onderpand mi ta traha un nobo. Anto bo ta pusha ekonomia dos te tres bia. Mas tantu. Mester tin visionnan inovativo. Anto esei ta nos problema. Anto mi ke mira dje gobièrnu pa nan hiba nan programa di gobernashon den un forma ku pueblo ta bisa, epa, warda mi ratu, ku e plan aki. Sorry Hulanda, nos ta ban bek pa plan B. Awo Tico, riba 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 corto periodo no, um, uh, laga nos pone Covid un banda un rato. Uh, pa loke ta trata trabou, pa nos hendenan di Kòrsou, den kua sektor bo ta mira algu ku bo ta bisa ok, bo ta kere den turismo, den den konstrukshon? Pasobra mi ta papia di gobièrnu, mi bisa gobièrnu ta kita ta kita hende. Unda bo ta mira un desaroyo den próksimo añanan? Mi ta bai pone witness ari. Na kaminda mi a bai pa mi kontribuí ku nan kere kita mi telefòn. Bo tin 47 pregunta klave ku bo tin di harma si bo ke restart bo turismo ku un partisipashon di boka, di nos barionan, di nos hendenan. Kaminda bo por kalkulá kon hendenan ta drenta, si ta na sero mes o aki kon, djaki pa seis te dies aña, kon nan ta drenta i bo por monitoriá ki impakto di bèrdat esaki tin pasobra e efekto multiplikador ta mas duru. Pero ami no ta mira nada, loke mi ta mira ta ku a start turismo awor nan di manera ku tur e sènnan ku ta wòrdu pagá den eksterior ta start e turismo, e taksista no ta haña, Punda no ta haña, otra banda no ta haña, esnan ka pèrdè trabou no ta haña, e playanan nan ta krea bùbel, anto ta komo si fuera ma bai prostituta drumi kuné, anto yama danki ke kana bai. Ani teps nos un ke tira, anto e negoshi ke yama no, ora mi krea e bùbel pa bo no, mi ta bisa bo kompania krusero, bo tin di bin ku 150 mil dòler si bo ke bin para hasi uso di dje, si no bai, bai fidja akinan, bai wak unda si Bo por bese koe mané Grenada, Kiko. Carnival. Bai. Ami no ta, bo sa ku kiko ta duel mi, mi sa ku Windows ku Bes mi ta eens ku mi. Bo sa kiko ta duel mi of o mi tene di turismo, nos tin hopi aña ta papia di turismo na Kòrsou komo un un de pilarnan di nos ekonomia. Ami konosé nun hende ku a bin a bira mas santu ku kamarera òf un bellboy ka traha den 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 e área ei. Ente kos ei ta duel mi. Mi mira no hende bira manager of of un posicion bo ta bisa cu salaris digno. Ante cos ey no por den un pais caminda inversionnan local ta drenta den hotelnan anto nos hendenan mes no ta gana nada. Imposibel. Manera Escobar aki, e guy aki, mi amigo, top gun den inmigracion. Ama train 4 pa 5 mil hende mustra nan ku ta un famia nos ta. Imigrashon, selador, unda ku bo a traha, car rentals, tur kaminda. Ma train e hendenan pa nos por enkaminá e proseso einan. Pero nos no ke esei. Pasobra kita hasi ta finalmente ora hendenan nobo bin, nos ta bisa e ora einan. Nos mes ke bai train nan pa despues skupi nan afó pasobra nos ta paga nan malu, pasobra ta trabou fleksibel nan tin òf nan mes ta bai. Anto finalmente nos ta bai tuma sensia ku e gobièrnu pa bo bolbe train hende, pero nos no ta duna nan perspektiva. Ta p'esei e sistema ei ta antikuá. Ta p'esei nan no ta gusta mi pasobra mi ta bisa, bo no por sigui den e sistema. Laga mi djis pasa esaki pa nan sabi ta den ki direkshon nos ta pensa. Anto e ta trese un tiki muzik pasobra ta ku vibrashon di muzik awe nos ta banda. Sí, anto mi ta gusta comentar nan ku mi ta bisa, makama na riba Silbert. Laga mi splika bosan ki ta filosofia di tempu liber. Esei nan ku bosan mira ta merikano. E kos ku mi a bira ku mi a trae nan, mi a trae ku mi plaka, pasobra mi tin un vishon ku Boka lo ta un di e areanan ku si bo hinka sinku pa dies miyon den henter e bario ei ta bai reviva Anto produci un cantidad di placa, bo mester duna nou, bo mester haci nada. E, e area ta bira asina clave cu su Fisherman Village en Open Maritime Museum, cu bo ta desaroya e prome bario cu un entrada di un forma segun ciencia di ecoturismo, caminda hende ta biaha, specialmente pa bay ser conoci cu cultura y Awor, ora bo ta trae tipo di coninan, Ta pidi m'a pidi e banda aki si mi tin mas di usa su kos, pasobra ami ta ku nul gulden m'a trae, enton naturalmente lo tin e bandanan aki na Kòrsou tur a bai pèrdí, pero si nan logra harm'é pa mi, bo tin di komprendé ku nan ta kobra mi sigur un mil, dos mil florin, pero mi tin e sèn einan, pero gobièrnu ke trae, e tekenen ku bo a mira dilanti tambe ta fia m'a fi'é, e no ta traha, lo bo tin di trae, ta nifiká pa bo por krea un vishon, bo tin di krea henter un konsepto pa bo mira e forsa di dje. Atora e barku di krusero a mara i nana yamber ku nan no a bisa mi, si no lo a tira un drone riba nan huntu ku Henky Loman, ku mi amigu Manchi Elleman. Anto pa mi mustra bo e potensialidat dje área ei ku tur minister a ninga, Steven Martin a ninga, VVRP Zita Jesus Leito a ninga. Na komienso Henry Koeiman a duna sosten pa un kurso, anto e úniko ku a kere den dje tabata Suzy Camilla Remo. E punto ta, bo tin di tin un vishon si i bo mester ta dispuesto pa hasi abo hasi un kantidat di kos nobo. Anto m'a pone e vishon ei. Boka ta un vishon di entre sinku pa dies miyon florin hinká den dje, anto kuantu sèn nos un hinka den Inselair ku no a nada, anto bo ta injektá, anto garantisá ku no ta Boka so, bo ta Blue Bay, Boka, Kokomo Beach, asta Julianadorp, henter e área ta bai floresé den un kuadro turístiko, pasobra si bo keda tene turista na Punda ku otro banda so, anto bo no ta push'é obligatoriamente Pe bai un must otro caminda, bo ta perde sèn, chèns di gana sèn, chèns di pone hende mester move, sea ta hür un auto, busca un sightseeing of paga un taxi pa yega enanan, anto ora yega enanan e pasa un dia agradabel. Anto ta den e direccion mi sta. Anto Klein Kòrsou, hopi biaha mi a bisa bo stan, nos a lubida, ta p'esei bo ta mira e video di Klein Kòrsou ku nos a saka afó, ku nos a lag'é bai fo'i nos man, ku ta Nicola, nos a lubida nos nòmbernan tradishonal. Klein Kòrsou ta ta yama Nicola. Ta nos konosementunan. I Kòrsou ta ta yama Curaçao. Un ta Curaçao ku ta indio hasado ku kumisa kura hasado ke koninan. Esei ta spañó ke portugues ke hulandes a bin konta nos e koe kènsinan. No, nos ta basá riba e nòmber di indios Curaçao. Anto si bo no sa bo historia, bo kultura, bo no por krea e kosnan ku ta permití bo ora bo kabi papia. Hende bisa bo, e e, mi sa ki bo na, mi na bo no. Mi sa ki mi na bo. Ata ata shen dòler aki. Esei no sirbi bai. No un hende ku ta bisa bo, ah no, ta un ora so bo a traha, un ora ta minimum loon ta nuebe florin. No, e negoshi no ta asina no. Pero nos no ke bai e negoshi. Nos ta preferá yuda e kompanianan ku ta bin djafó haña tur nos konan. Pa colmo nos ta siña nan, nan tur compania na Corsou, pa si nan bay bankrut, nan bay cu tur nan cen, anto nos ta hiba nan awor Corpodeco cu tey pa nos, pa nos hende nan por lanta nan negoshi, anto nan ta bay fia cen na Corpodeco. Cu otro palabra, si nan bay bankrut, nan ta laga nos cu debe tambe, pasobra semper nan a hacié y nunca nos no siña for dje. Anto niun partido ten un bisa cu nan ta cera buraco. Mi ta spera mi ta ta cla dese. Mi ta firmé, Ernesto Rafael Vos. Alias Tico. Anto e ora mi ta bisa ku eh, ta lokual ku boso a bisa e ki nos ta bezig atrobe ku e ekonomia style bieu. Hopi kos e mesun patronshinan ku a mustra ku no ta funshonando. Di e banda ei mi por komprondé un pida di e reset ku no di e manera ku nan ke hasié, pero nos tin ku bai na algu sustainable, self-sustainable, renewable, ku ta bin, ku ta manera bo ta splika e e masha bunita e e e e kosa ku kon kiko nos tin, kiko ta nos balor, kiko ta nos kosnan original ku nos por pone komo servisio i no pa ku intenshon ya ka mi ta bai gana baki di sèn, pero no, laga esei ta e rendimentu ku manera tin ku a bisa, ey, nan no sa kuantu nan ta duna, bo tin ku pone bo mes sa bo balor tambe, pero ta eskon ku bo ta bende algu ku e hendenan ta atraé e hendenan. Teskon ku ta pa pone nan pa bini bek ku nan a pasa un tempu bon pasobra awor aki lokual mi a bisa awor aki tambe e hulandes òf hopi di nan ta traha na mesun lugarnan e vakansigangersnan ta bin nan ta bai e sèn e ta lora ei atrobe e ta bai bek atrobe n'e meun kaminda ku el a sali pero nos no ta probechá e pais no ta probechá efektivamente di lokual ku nan sita e ta kosta nan pasobra si bo a bisa manera bo ta bisa Tico si e kos bai fayit Ta nos atrobe a sinta ke sèn e ta pueblo atrobe tin ku huste òf nan si a bai atrobe limpi atrobe sin doló e kabes. Dus e ora ei kon nos a krea pa nos, nos ta prepará nos hendenan, anto mi ta bisa ku tin masha poko hende si ta subi logra subi na e e e nivel di manager den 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 hotelnan di di na Kòrsou, pero eseinan ta hopi beta sea e hotelnan ku ta doño merikano òf lokal, pero esunnan hulandes hopi be ta nan mesun hendenan, dus pero e gremio ta masha poko ku ta logra subi riba management niveau. Pero ta bisa wak e punto klave den henter e enfoke ki ta ku komo kiera ku turismo hay un golpi Bo no ta bai haña e rendimentu grandi grandi pa e turismo, bo ta bai plane'é pa bo yega na dje. Ta p'esei bo ta bisa, bo tin di definí turismo, kua ta su balornan di enseñansa, di kultura, di sosial i tambe ekonómiko. Ta nifiká, podisé Mi no a gana tur e plaka ku mi ta ke, pero el a deseá mi kultura, el a deseá mi enseñansa. Mi hendenan ta papia kuater idioma, nos hendenan ta mihó prepará. Pasobra una bes ku nan ta mihó prepará awe, mañan e negoshi bira mas mihó. Otro mañan mi negoshi mas mihó. Ta nifiká bo ta usa otro kriterionan pa bo start un desaroyo sostenibel. Pero yora e úniko problema ta pa bo hasi así, bo por tin hamaikino ku chines den bo ofisina di turismo. Bo mes mester a studia turismo, bo mes mester a studia sikologia di tempu liber, bo mes mester a studia merkadeo, bo mes mester por planifiká den tempu makroekonómiko ku un impakto di turismo den tur e partinan i kon bo ta hasi un plan asina bira realidat. Anto, lamentablemente ku komo nos no sa esei, nos ta broma ku negoshonan di otro. E, e, e grupo Parman a sali for di gobierno ku un bromamento asina ku nan a drenta ku e proyekto di Randy Neumann, nada a sali afó te awe. Nan di no, 2019 nos kuminsá konstruí, 2020 hotel ta kla. Awel, a ni, a ni limpia a limpia playa na drechi. Te desir di laga nos ta serio si, ku nos tin di kuminsá pone bon kla. Anto, kon nos ta hasi ku trahadó? Kon mi ta hasi sigur ku hende ka pèrdè trabou, ta bolbe haña trabou bèk? Te esaki te kon nan kuminsá bira kla ku e gobièrnu aki nan. Ta spera ku nan por bira mas kla i nan bin kòmbersá ku nos. Nos yega na fin di e programa, shonnan. Harry. Sí, ey, Winners ku um, Busby, otro bia no, nos les ta kos di CFG. No laga nos drenta e hanchi turismo trobe Winners. Pas nos drenta hanchi turismo, mi nos skwe nos bulchi, babay laga tiko so. Nos ta tambe, ora ku musa baba di expert di turismo, su wowo ta kuminsa lombra. Tremendo, mi brother. Wiernes, despedí. Tico, masha danki p'e programa djawe. Comenzá, mané semper mi a bisa, dialogá, nos por ta contra e otro, pero nos ta bai p'e contenido i nos ta duna nos opinion. Buta manera nos ta mir'é i nos mes ta palabrá ku otro kon nos ta hasi esei. I tambe mi kier yama danki tambe na señor Randy Riseña i tambe Terence Busby. Mi ta masha contento ku bosan tabata te atrobe I kaminda bo mester, kaminda mi bai rechts, bosan ta mustra mi ku bosan ta links, pero tog mi tin e kompromiso pa bai mei mei linea recta ku bosan huntu ku Tico Vos. Sí, Feliz anto, dia, danki. Anto no, no mester spanta pasobra nos do, no, nos, no, nos ta bai den diskushon formal ku otro tambe. No, Hola. Terence, Dikon no? Sano, sano. Masha So ya, danki. ami lo, lo, ok. No, no, Ta bai duma de besbi. No, masha Bai danki na duma. bosnan p'e oportunidat tambe na tur e siguidónan na Winners, señor Winners i señor Iseria tambe i ami no ta bisa nos tin kos ku otro pero si nos nos ta diferenshá di opinion den sierto puntonan pero esei tambe ta di un sano di un manera sano ku ta logra pa nos tur por siña algu i por krese i tambe pa e e meta pa kua e programa ta. Dus mi ta desea tur hende un felis fin di siman, un siman nobo bendishoná i te ya mi ta spera te siguiente be. Great. Bon, di mi parti tambe, wak, ami lo mas principal, momento ku bo ta den un plataforma asina aki, ta ku kada hende tin nan opinion, pero al final nos ta akoplá i ami tambe kos di diskushon. No mi ta haña nos ta keda informá otro i keda tene otro skerpi. Anto, ta masha importante. pa den den un plantel asina aki bo tin e diferencia di opinion tog pa trece tog e e sano huicio prevalece. Pa loke ta pa trata mi pais Kòrsou Tico di bèrdat mi ta spera di bèrdat ku na momento ku e e hendenan di ku di di e gobièrnu SP bini huntu nan kuminsá traha riba e plan B. E plan B supuestamente sumamente importante pero no esei so nan a bisa nan ta komuniká ku pueblo no laga e pueblo den spanning. Si bo tin un plan B sali kompartié ku pueblo pa bo haña draagvlak pa bo maneho. Paso ya, manera bo mes a bisa Tico, tin hopi hende ta brua tera, tin hopi kos, hende ta papia yen kos, sali enfrentá bo pueblo manera bo sa primintí, papia ku nan, bisa nan kita bo san plan B i buska e sosten. Esei mi keda bisa i un felis tardi pa tur hende. Anto laga nos hasi asina ki Wirnes, paso nunka nos un tutse ku un homber di woningstichting, ban kas bek den nos mes kas, nos ta bay manda e documento i nan pa nos conversa Tremendo. e plan i nan. A mi, mi ta un tremenda idea. Pa nos Sin gaña. Nos ta Sin pone, gaña. sí. No, bo me sa, Sí, anki. nos ta pensa don, a mi pone asina que na dia nos na Hulanda, ku nan ta kere traha un documental arriba con e antiano ku ta yega, bo ta kòrda Rita Verdonk, a paspoort antiano, So, ku ta paspoort, so. etcetera. Ma traha un kos, e tempo mi kasa ta, kame gai di Eerste Kamer awor aki nan, ka sali papia un kantidat di kos. Uh, no, kon tal ta, ma traha un kos ku yama First Things First. Ma pasa den, Rosemeulen. Ma pasa den intero un screening. Anto ami tambe ta makamba ei dentro nan. E makamba nan ora nan bin Kòrsou, sa ki nan ta hasi? Nan ta drenta dunendo nan den chòl house ei droga pa nan humi dentro nan, to start un kos kon malu skarlota ku chòl house kesei nan. Awor mi a drenta den nan kueba ku melkert bana ei nan, nan a mustra kon e melkert bana, kon e melkert huis, huisjesmelkert nei, kon nan tabata laga nos hendenan paga sèn kasi igual na kas di hür, anto kon malu nan ta biba den un pida oppervlakte asina. Mi a pone na, mi a pone na cruise terminal na Hulanda, mi a pone mas di 500 hulandes den topfunctie yora ora nan mira koe chamon ku ta ta skirbi koso. E ta yama first things first. Ora mi a kaba e programa, mi a pidi nan na mi papia ku e minister, nan di no, e ambtenaar mester bo. Despues dos ora ku nan papia ku e minister, nan bel mi. Nan di, mi di ku nan kiko, nan ke kambia kos? Mi di no, no, no. E programa ta traha, awor si bo ke mi traha un di dos, Ku e kos ku e minister ke kòrta, mi por traé, pero mi ta keda liber pa pone mi nòmber. Su bomba si mi no ta. Nos ta konta e bèrdat òf nos no ta konta e bèrdat. Awèl ke esei tambe nan a yora. Ke desir di nos ta usa e poder di komunikashon, nos vishon, mira ke ta pasa, interpret'é, anto bai den diskushon. Anto podi ser tin momento nos ta hopi subhetivo tambe, pasobra ora nos mira al karahaso, un tin mas Objet, mas subjetivo que sei. Pastor hasi koi pinda kubo, anteori bo no keda kontentu. Anteori nos ta bisa tambe ku nos no ta keda kontentu. Ma kaba nan ta bisa bo, si ta asina bo ta hasi asina ki nan, si ta asina bo ta tuma nan, ha, lekker, sin ku nan sa, nan ta bisa, ik moet wel een beetje kunnen zoenen si, prome. Ke desir di, shownan, aki nan ta programa serio, nos ta traha tur ta riba un tema. Ban mas profundo. Hopi bia, nos no ta critica politico, ami ta analisa No. politico mes, que si e bom cu Henry a pone, mi ta bay No, no, mi bisa nada. Paso mi ta informa, danki. Paso boa tarde. Mi ta caba Boa cu maestro cu ta na bida, mi amigo Seth Wright, maestro Seth, Seth Wright, Wright. cu a traha e cant a manda e cantica aki pa mi, anto ya m'a mira e imagennan y m'a monté di e forma aki como Un homenahe na kon bida ta kuminsá i nos mamanan. Na un muher tan tierno, fin y ejemplar, Na un ser di un solo palabra clara, Na un corazón di e mas puro di quilat, Un alma cu tin corazón y tin paz. Na un princesa di un monarquia laudal, Na e flor bibu cu semper lo perdurá na un algu mas ku simplemente stima. Mi gratitut di por ta parti di bo. Na un ser ku a na mi base pa un kansion. Motibu fértil pa airu, tera i amor. Na un kandela ku semper lo tira lus. Un flor plantá di su simia i no enhertá. Afor di piedra di cristal ta corta lies Den un skol di piscati un puta mas lihe Cada palo di un rais ta tira leu Tur curason tin e curpa cu e merece. Na un muhé tan tierno, fini i ejemplar, Na un ser di un solo palabra kla, Na un kurason di e mas puru dignidat, Un alma ku tin tur rason di pimpa. Na un prinsesa di un monarkia laudal, Na e flor bibu ku semper lo perdurá, Na un algu mas ku simplemente stima. Mi gratitud di por ta parti di bo. Na un ser ku a na mi base pa un canción. Motibu fértil pa airu, tera i amor. Na un candela ku semper lo tira lus. Na un flor planta di su simia i no enhertá. Ta for di piedra di cristal ta corta lie. Den un skol di piská tin un puta mas lie. Kada palu di un rais ta tira leu. Tur kurason tin e kurpa ku e meresé. Danki, mamai. Danki, mamai.